ʻAla Mangaono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻAla Mangaono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻAla Mangaono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻo fahuluia. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻo fahuluia. Tau maʻu e efiafi ni pea ʻoku kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu mei heni, ka ʻoatu ʻetau polokalama angamaheni ko ia he uike kotoa pē ko e Langa Fonua, Leimātuʻa ʻi Muli. Fakatapu atu kia Houʻeiki, fakatapu atu kia Fotu, pehē foki kia Talakai mo ʻAfisipa. Tapu atu kia Tuʻivaihoi, kia Uho pea mo Maʻa. Pea mo Haʻa Tauhi Fonua, fakatapu atu kia Haʻa Taki Lotu, pea mo e kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama. Mau ʻilo pē ko e efiafi ni ʻoku mou ongosia ʻi he fakahoko fatongia ʻoku fai ʻi Leimātuʻa na, ka ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻetau polokalama he efiafi ni. Loto pē kāinga pē mei muli ni ke hoko atu pē talanoa mo e fekitengaki, ka kimuʻa ke tau hoko atu he efiafi ni, tau fakaafeʻi ʻa Kavataʻofi, ʻa Sāteki, ke ne fai mai haʻatau kiʻi lotu kamata pea tau toki hoko atu leva. ʻIo. Ko lotu. ʻE Tamai, hono ʻikai eʻa ho ngāue fakaofo. Ka neongo ʻoku ke lea ke tala ho poto. ʻOku mau ke hanga ki he ʻAfiona, mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Koeʻuhi ko e tauhi ʻoku fai mai ʻemau moʻui, mau lava aʻusia e efiafi ko eni. Mau fakamālō ai ki he ʻAfiona hoʻo fakatahataha mai homau ngaahi fāmili, ngaahi feituʻu kehekehe. Mau ō mai ke mau fanongo ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai ʻi homau fonua. Ka mau fakamālō e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. Mau ʻilo ko koe ʻoku ke hanga foaki atu e ngaahi loto ʻofa, ngaahi loto fie tokoni ki homau fāmili, pea ʻoku mau fiefia ai, pea mau haka ai he langi kuo tau. Ko ʻetau malingi mai hoʻo ʻofa. Mau kole ʻEiki hanga tāpuakiʻi kotoa pē fāmili ngaahi feituʻu kehekehe. Mau kole atu ia ki hoʻo ʻAfio. Pea ke hanga vali ʻaki ia e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Mau ʻilo ko e taʻataʻa ia naʻa ne fakamolemoleʻi ʻemau kovi. Ka ko e taʻataʻa ia, ko homau teunga ia ki he kolo. Pea mau fie fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mau kole pē Sīsū, tokoni mai kiate kimautolu he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻA maʻa foki e ngaahi fakataha ʻoku mau fai, ko e fie tokoni ki he fonua. Pea mahino kiate kimautolu, ke mau tali pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ia pē ia te ne taki siʻemau fononga. Pea ʻoku taki pē homau ngaahi laumālie tāutaha. Pea ʻoku mau hanga atu ʻEiki, tokoni mai ke tau feohi maʻu pē mo koe. Hanga ʻo teke e feeling ʻa e ʻātakai ʻo e fononga ʻoku mau fai ʻi māmani. Ko e fononga pē. ʻOku ʻikai ke nofo noa e fili ha taimi. Nofo pē fili ke tāmate mo maumau. Talamai ʻe Sīsū, ko u haʻu ʻo tufa e moʻui ke lahi ʻaupito. Mau lave ai kimautolu e faʻahinga. Ka ʻoku mau fiefia pea mau taʻi ai ki he tauhi lelei kuo ke fai maʻamautolu. Mau ʻilo ʻikai ke nofo pē fili ke tāmate pē mo fakaʻauha. Pea mo e ngaahi mahaki ʻoku fano he māmani ko eni, mau kole ʻEiki, ko e ʻAfiona pē te ne hanga fakaʻauha atu ʻa e mahaki. ʻE mau hanga atu. Tokoni mai ā ke tau feohi ʻi he pō ko eni, ko e hā e fokotuʻutuʻu ʻoku fai ke kau mai pē ʻa langi. Fakapapau he ʻikai te ke kau Sīsū he langa e fāmili, ʻikai ke ʻi ai ha koloa ʻe taha. Fakapapau te ke kau mai, ko e toki taha eni ha fāmili fiefia, homau ngaahi feituʻu takitaha, ʻo aʻu atu ki siʻomau fonua. Tāpuakiʻi kotoa pē kimautolu. ʻI he kole pē ia ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻE Sateki, mālō ʻaupito e lotu ko ē kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e efiafi lelei eni ʻetau talanoa, ko e ʻuhinga ko ena ʻoku te lava ke mou talanoa tuʻo lahi mai he efiafi ni. Ka tau ʻoange faingamālie ki heʻetau ʻamipasitoa, ke tau fanongo ki ai, naʻa ʻoku ʻi ai ha ongoongo pea mo ha faʻahinga fanongonongo, pea mei he Kuini, pea mei Salt Lake City. Mālō ʻaupito ʻe Melina. Mālō ʻaupito, Sylvester, ʻemau faingamālie. Tapu ki he Hau ʻo e ngaahi hau mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻa ia ʻoku ʻoʻona ʻa e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu foki kia Fotu ʻo Houʻeiki ʻo Leimātuʻa, pea pehē kia Talakai mo Hafusi, pea fakatapu atu foki kia Tuʻi Vaihou mo Haʻa Tauhi Fonua, pehē ki he tangataʻeiki faifekau, Siasi Uēsiliana Fetaiakimoli mo Haʻa Taulaʻeiki mo e ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu ʻi hotau fonua Leimātuʻa. Pea ʻoku kole ke u hūfanga he fakatapu kakato kuo fai ʻe Sylvester, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni kuo tuku mai ke u fakafofongaʻi atu ai ʻa e Taʻahine Kuini, pea pehē foki ki he chapter Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, ʻi he vāhenga ʻa Leimātuʻa mei Salt Lake City. ʻOku laumālie lelei pē foki ʻa e Taʻahine Kuini, Silioti Sekeninusi, pea pehē ki he ʻUlumotuʻa Leimanitonga Fusipa, Kipiloti Monaʻa, pea pehē ki he Sekelitali mo ʻemau Pule Ngāue ʻa Holoka Tonga, pea mo e siʻi fānau kotoa pē mo e ngaahi fofongaʻi fāmili ʻo e chapter mei he ano Māsima. ʻIkai ha faingataʻa ka ko e feongoʻaki pē ʻa e ʻofa, pea mo e fiefia, mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi heʻemau kei hao mai ʻo tau kaungā kau fakataha ʻi he pō ko eni, ʻi he femātaaki fiefia, ke tau talatalanoa ki ha ngaahi meʻa ke langalanga hake, pe ko ha ngaahi meʻa ke fakatupulaki ai pē ʻa ʻetau vāofi mo e māfana ʻo e feohi ʻo e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa. ʻOku ʻikai foki Solo ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe tokanga ki ai e Taʻahine Kuini, ko e fakamālō loto hounga mai pē, pea pehē foki ki he ʻUlumotuʻa mo Hafusipa, pea kia Kipi, pea mo e mātuʻa homau Langa Fonua chapter ko ē ʻa e ano Māsima. ʻI he fakamālō atu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau situʻa mei ai, mei hotau fonua Leimātuʻa, pea mo e tapa kotoa pē ʻo Leimātuʻa ʻi he māmani fakalūkufua. Tau fiefia kotoa atu foki ʻi heʻetau mamata ʻi he uike kuo maliu atu, pea ʻomai ai ʻa e fakamālō mei he Kuini pea mo ʻemau kau taki ʻa e ʻAno Māsima, fakamālō atu ki Leimātuʻa, ki he ʻōfisa kolo, pea pehē kia Sione Lisala, pea mo e kiʻi kulupu ko eni ʻa e Leskou Lama. Tau mamata kotoa atu pē ʻi heʻetau fiefia, ʻi heʻetau sio atu ki he billboards ko eni kuo tuʻu mai ʻi Leimātuʻa, pea mahino ai ko Leimātuʻa ko e fuʻu kolo lahi. Pea ʻoku tau ʻalu fakatuʻapuleʻanga, ʻoku tau lele atu mei malaʻe vakapuna kuo ʻosi say hello mai ʻa Leimātuʻa. Ko e ʻamanaki ko ē ke foki ʻa e kau folau ʻeveʻeva mo e kāinga mei he lolo ʻa Halaevalu, kuo say goodbye mai ʻa Leimātuʻa. Pea ko ē ʻoku tau fiefia ai, pea tau fakamālō ki he kulupu ʻa e Leskou Lama ʻi he ngāue ko eni neongo tamaiki, ka ʻoku nau fai ʻaki honau lelei taha ʻi he fatongia ko eni. Tatau pē foki mo ʻetau vakai atu ki he ngaahi tō fuka pea mo e fakamaʻa mai ʻa e cleaning ʻa e ngaahi tomuʻa kotoa pē, ʻa e ngaahi ʻapi liʻaki mo e ngaahi ʻapi ʻe niʻihi, ʻi he tokoni ʻa e kulupu ko eni ʻa e Lama Nau. Pea hangē pē foki ko ʻetau mamata ki he meʻa ko eni naʻe meʻa ki ai ʻa e fakalangilangi ʻa Viliami Uasike. Ko e Lama Nau pea mo e Leskou Lama, ʻoku na under pē ʻi he langa fonua, ʻa ia ʻoku fakamalumalu ko e langa fonua ʻa Leimātuʻa pea mo muli ko Fiefia pea mo e. ʻOku ongo atu ʻeku lea, Solo? ʻIo, naʻe kiʻi vaivai mai e neti ka ko ena ʻoku mālohi mai. Oh, okay. Pea ko e fiefia ai pea mo e fakamāfana ʻa ʻetau mamata atu mei muli ni ki he ngaahi ngāue lelei ko ia, pea hangē ko eni ʻetau mamata atu ko ē ʻi he uike kuo maliu atu he Sāpate, ʻa e laumālie lelei ʻa e ʻEiki Palēmia mo e kau minisitā, kae fai ʻa e vete ʻaukai ki he funga Saione. Tau fiefia, tau fanongo ʻi heʻenau ngaahi lea māfana, fanongo ki heʻetau ngaahi hiva, ʻa e tokoni fakalaumālie ʻa e tangataʻeiki faifekau. Pea naʻa tau mamata atu, ngaahi fungavaka kotoa pē ʻo e ngaahi siasi Leimātuʻa, naʻa nau kau ʻi he lau himi, ʻi he lau Tohi Tapu, ʻi he ngaahi kaveinga, ʻo mahino ai ʻa e tuʻu fakataha hotau fonua ʻa Leimātuʻa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku tau maʻu ha kuonga, tau tupu hake ʻi he kuonga pehē. Pea hangē foki ko e ngaahi lea, mālie ia he lea ʻa Maʻu ki Vaihoi. Fakamālō kia Maʻu ki Vaihoi, he lea mālie. Pea ʻoku fiefia ai e langa fonua, he mahino eni ia, heʻikai ke toe mole haʻatau paʻanga ke tute ʻetau ongo koniteina, ʻe toʻo he puleʻanga ia ʻa e foʻi mafasia ko ia. Pea tau fakamālō lahi. Tau fakamālō ki he hiva ʻa e kakai fefine, tau fakamālō ʻi he ʻaho ni. ʻI he fuʻu fatongia lelei, tuʻu mai ʻa e ngaahi tuliki ʻe fā ʻo lukuluku ngaahi tēpile, pea mo e huufi ʻo e fale ko ena, fale ko eni ko ē kuo tau mamata ki ai he ʻaho ni, ʻa e fale lālanga mo e ueiki, tau fiefia, tau sio atu ki he ngāue hotau fonua, pea tau fakamālō atu Tuivaihoi, kaeʻumaʻā Mataloka. Neongo ʻoku meʻa ʻa e houʻeiki ʻi Tonga ʻoku toulekeleka, ka ʻoku lava lelei pē ʻe Talakai mo Afusipa, Tuivaihoi, Maʻu ki Vaihoi, Uho Vavaʻu, Taʻetaʻovala, ʻa hono levaʻi mo hono tataki hotau fonua. Fakataha foki mo e ʻōfisa kolo ʻo Leimātuʻa. Ko e kiʻi tangata foki ko eni ʻoku kei siʻi, ka ʻoku tau fiefia ʻi he ngaahi lavameʻa mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo fekauʻaki ʻa e ngaahi siasi kotoa pē, houʻeiki pea mo e fonua, ʻa e kōmiti vai, ʻa e kōmiti ko eni ko e polisi fakakolo, ʻa e ngaahi kau faiako, Tau fiefia lahi ʻi he lava lelei he ʻōfisa kolo ʻo fai ʻa e fatongia lelei ko eni ki hotau fonua. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō mo e fiefia mei he Taʻahine Kuini, koeʻuhi ko e ngaahi poupou kotoa pē kuo fai mai ʻe he ngaahi chapter ʻo e langa fonua kotoa pē ʻa Leimātuʻa mei tuʻapuleʻanga ʻetau ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ko haʻatau kumi haʻatau ngeia pe ko haʻatau langilangi, pe te tau ō mai ʻo tala haʻatau meʻa kuo lava, ʻikai. Ko ʻetau teke kotoa pē hotau fonua. Pea ko e toʻo kotoa pē mei he kato ʻo e masiva. Naʻa pehē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku tuʻumālie, ʻikai. ʻOku tau tatau kotoa pē ka ko e ʻuhinga ko ʻene malave ko ē ʻi loto ʻi hotau loto ʻa e ʻofa mo e manatu ki ʻapi, ki hotau ʻapi ki Leimātuʻa. Ko ia ia ʻoku hanga ai ko ē ʻe Tonga kotoa ʻo fehuʻi, nau fehufehuʻi, anga fēfē, anga fēfē ʻa e lava he langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻo tuʻu fakataha ʻo teke ʻo malavalava ʻa e ngaahi fatongia ko eni. ʻOatu foki Solo, mahalo pē naʻa mou meʻa ki he laivi ʻa e Kuini he, tulou atu, ʻi he ngaahi ʻaho kuo maliu atu, ko e kau faiako ko eni ko ē ʻoku nau fai ʻa e pō ako ko eni ko ē ki Leimātuʻa, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ai mei Sōleki, ʻi heʻenau loto lelei, ke tuku hanau taimi, ke foaki maʻa e fānau hako tupu ʻo Leimātuʻa. Fakamālō atu kia Kalafitoni, pea pehē kia Lātū, pea mo Sekonaia Tuʻipulotu, ʻi he fokotuʻutuʻu ʻo e kau faiako ko eni fakataha mo Taueliʻasi, ke tokoni ki Leimātuʻa. Pea tuʻunga ai ʻa e loto vela māfana ʻa e Kuini, pea mo Loka, pea mo ʻUlumotuʻa, mo ʻAfusipa, pea mo Kipiloti Kuila, ke hanga he chapter ko ē langa fonua ko eni ʻa Sōleki, ʻo totongi atu ʻo fua e fakamole ki he Wi-Fi, pe ko e ʻinitaneti ʻa e kau faiako. Mou manatuʻi, ʻoku ʻi ai ko e ngaahi ngāue kotoa ko eni ʻi he after hours. Pea ko e meʻa pē ʻoku nau kole mai ke ko ʻenau ʻinitaneti pē. Pea ʻoku loto lelei leva e chapter ʻa Sōleki, ke mau fua ʻe mautolu ʻa e fakamole ko ia, ʻo lele atu ai pē ʻo aʻu ki Tīsema ke ʻosi ʻa e sivi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ai meiate kimautolu, koeʻuhi ko e fie tokoni pē mo e poupou ki he teke ʻetau hako tupu hotau fonua, ko e ʻuhinga ke tau hao mei he fuʻu kupenga ko ena kuo tafia ai ʻa e toʻutupu ʻo e fonua ʻa Tonga ʻi he faitoʻo konatapu, pea hangē ko eni ko e ngaahi faingataʻa ʻoku tau mamata atu ki ai. Pea ʻikai ngata pē ko ia Solovesita, ʻoku ʻoatu foki ʻa e pōpoaki fiekaungāmamahi, pea mei he Kuini, pea mo e kau taki ʻo Sōleki, pea mo e ngaahi fāmili, ki he ngaahi kupu kotoa pē loto fale hotau fāmili langa fonua Leimātuʻa mei muli mo Tonga, ʻi he ngaahi fāmili kuo huki tonu ai ʻa e ngaahi ʻapisia. Hangē ko eni ko e siʻi ʻapisia ʻo e tangata ko eni mei he Mauinokaʻoi ʻa Nafitalai Ika Fīnau, ʻoku ʻoatu ʻa e fiekaungāmamahi kia Tuva, pea pehē foki kia Toʻimoana, pea pehē ki he fanga tehina mo Vāsiti mo e fanga tuofāfine ʻi he taufa ko eni kuo tō he loto fale ʻo e fāmili ʻi Leimātuʻa, fakataha pea mo e siʻi, pea kia Maʻu ki Vaihoi mo e fāmili Talakai ʻi he meʻa fakaʻeiki kuo nau ʻinasi ai ʻa Toni Taufaiteau, pea pehē ki he uitou mo e kiʻi fānau. Pea pehē foki ʻo ʻoatu ʻa e pōpoaki fiekaungāmamahi ki ʻAositelēlia, ki he mokopuna ua ʻo Maluhola, pea mo Māmeʻivai, pea pehē foki ki he foha ʻo Pauli. Pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻapisia, ka ʻoku ʻikai ke mau hanga ʻo laveʻi, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki fiekaungāmamahi mo e fakatauange ke fai tāpuaki mai ʻe Sihova kimoutolu ʻo ʻoatu ha nonga mo ha fiemālie ʻi he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. ʻOku ʻikai foki ke toe ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e Kuini ʻe Solovesita, ka ko e ʻofa pē mo e fiefia mo e kei Kei nekeneka pē homau loto ʻo mautolu, neongo kuo teʻeki ai ke tūʻuta e koniteina ki Leimātuʻa pea mo kamata e fai ngāue, ka ko mau fiefia pē mautolu mo pātapata kuo ʻosi lava ia. Pea pehē foki ʻemau talamonū atu ki he kangalū ki ʻAositelēlia. Pea ʻoku mau fanongo atu foki, ʻoku hā ko eni, ʻoku ʻikai ke, teʻeki ai ke maau homou fokotuʻutuʻu, ka ʻoku hangehangē naʻe haʻu e kiʻi foʻi manupuna tala mai, ʻoku fokotuʻu hoʻomou palōnesi. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻemau pōpoaki talamonū ʻofa atu ki he palōnesi, pea mei he kangalū, pea pehē ki he ngaahi toutou sumu fakataha ko ena, ʻoku mou kei fai pē hono tekepate holo ke maau kae tuku mai. ʻOku kei fakaʻofoʻofa pē ia ʻAositelēlia, ʻikai ke mau hohaʻa ki ai, hā pē taimi ʻoku mou pehē ai ke fakahoko mai ko e ʻuhinga ʻoku tau kei lockdown. Ka neongo e lockdown, mou pehē ko e hā e meʻa ʻa e taʻahine Konaʻa ʻe fai. ʻOku kei tuʻu pē mo e lau mei he tafaʻaki, pea u teketeke atu ai pē au e ʻamipasitoa mei mui. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu, fakahoko atu homau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Mahalo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe toe ʻasi mai mei heʻemau chapter ʻamautolu, neongo foki ʻoku mau kau pea mo Kipiloti, pea mo Naʻa ki he Sōleki, ka ʻoku mau nofo ʻi he Bay Area. Pea ko eni ko mautolu pē eni ʻoku lava mai he efiafi ni ke fakafofongaʻi atu ʻa e chapter ʻa e Ano Māsima, pea ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa ki he kau taki kotoa pē, kau pataloni, kau sea, tokoni sea, mo kimoutolu hono kotoa pē ngaahi chapter ʻa Leimātuʻa mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e kole fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha toʻo fatongia ʻoku ʻikai ke tuha mo taau mo vakai, mou fakamolemoleʻi ange, manatuʻi ko ʻetau lele he taimi ni ʻoku teʻeki ai ke fuʻu maau lelei ʻetau fakakaukau, ʻoku tau kei lele pē he lockdown ni. Ko ia ʻoku ʻofa ke fai tāpuaki kotoa pē kitautolu he ʻEiki, ʻofa atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, siʻi fanga tuongaʻane, fanga tokoua, pea mo ʻetau fānau, sola mo e vūlangi ʻoku mou meʻa mai ki he sumu ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa he pō ko eni, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻamipasitoa, maʻu e ngaahi ongoongo ko ia, pea mei Salt Lake City, kuo nau tataki ʻetau project ko e taʻu ni. ʻIo, Keneti, hū mai pē ko e taimi ni ko ena ʻoku ke ʻasi mai. ʻIo, mālō ʻaupito, Sylvester. Kole pē ke u hūfanga pē he tala fakatapu kuo fai he ʻamipasitoa. Kau hao atu pē ai ke fai ha kiʻi ongoongo, ko e fakafiefia lahi ʻaupito. Kau langa fonua, ongoongo atu pē ki he mautolu ki Montauleni, mau moʻui lelei pē. Neongo e coronavirus ka ʻoku ongo mālie pē ngaahi fāmili ʻo Montaulei. Hangē pē ko e mou meʻa ai, ko au pē foki pea mo Misi Peni. ʻOku ma tokangaekina e kiʻi langalanga ko eni homau feituʻu ni, Montaulei. Pea ʻoku ʻi ai pē ma fakakaukau ʻoku fai, ʻi ai pē ma tokoni, ka ʻoku ke toki hoko mai pē, loto pē sekelitali ke toki haʻu pē ʻo fakahoko atu. Mālō. Ko e mau tuʻunga ko ē ʻoku mau ʻi ai, ko e mau sēniti ko ē ʻoku pahū eni, ko ma e fokotuʻu pē ma kalapu heni. Pea ia ko e kalapu pē ia ʻa e ʻUlutea Halamaʻangaʻono, ʻe toki fokotuʻu pē he māhina ni, pe ko e ʻuluaki uike māhina ka tuʻu. Fakakaukau pē ia ko e fai ha tokoni, ʻe peke ʻapu pē ʻemau tohi pangikē heni. Ko e ʻuhinga ʻe fakaongoongo taha pē, he fakaongoongo taha pē foki mautolu. Taliangi pē ki he Kuini ʻi Salt Lake City, pea mo e ʻamipasitoa, pea mo e mau sekelitali. Ko e tātānoa pē eni anga ʻemau tuʻu ʻi ʻAmelika ni. Ka ko e fiefia lahi. Mahino ʻaupito e ngaahi feituʻu takitaha, ka ʻoku ou kiʻi lave atu pē ia. Fiefia ʻaupito ʻemau feituʻu naʻa ku hū atu pē ʻanenai. Hangē ko Fapiola, e mokopuna ʻeni ʻo Talakai, ʻoku fofonga fiefia pē taimi kotoa. Tala mai pē ko e hā pē meʻa ʻoku fai, fiefia ki ai hangē ko e mokopuna Mami Vai. Pea hangē ko e ʻofefine ʻo Saita, fakafiefia ʻaupito. Ko e anga ia ʻemau tuʻu heni. Ka ko e kuonga ia kia kimautolu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē naʻa ku fakaʻamu pē pe ʻoku fai, pe ʻoku kei ʻatā pē talanoa ki heni ki ʻAositelēlia. Hangē ʻoku nau fakaʻamu ke fai ha tokoni. Ka ʻoku ou nofo pē ʻo sio pē, talu ʻetau lele mai, mahino ʻaupito ʻAmelika ni, ko e ʻamipasitoa ia, ka mo e kuini ko e fefine. Ko e toʻa moʻoni pē ʻAmelika ni. Pea ko ʻeku ʻalu ko ē ʻo sio ko ē ki Nuʻusila, toe fuʻu fakalata ʻaupito Nuʻusila. Kau toʻa moʻoni ia. Sea, pea pehē poupou ki ai ʻa Talakai. ʻOku tau fanongo pē ki he ngaahi vaʻavaʻa ʻi Nuʻusila, malangalanga. Ke fiefia noa ai. Ngā ko e loto taha, ngāue fakataha. ʻOku ou nofo ʻo sio, ʻoku ou ʻofeina ʻaupito hotau kāinga mei ʻAositelēlia. ʻOku ou ʻofeina lahi. Koeʻuhi ko e, ni ko ʻetau fānau pē. ʻOfa ko e mahino pē homau toʻu ki ai ʻa ʻAositelēlia. ʻAi ko Pāʻutu. ʻOku fanongo au ki ai ko e kau faile pē ia. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, kapau he meʻa pango pē ʻoku ou kiʻi lave ki ai. Tonu ke tau fili tautolu ia ʻenau fokotuʻutuʻu. He ko e feituʻu ko ē naʻa nau kamata ko ē māfana naʻa nau langa mai. Hangē ko e ʻofefine ko ia ko e taʻahine ʻa Longo. ʻAkanesi ko ia. Fakamāfana ʻaupito nautolu ia. Pea ko e hangē ko e ʻasi mā feʻao, fuʻu fefeka ʻaupito ki feʻao ia. ʻOku lavelave pē au ke u sio ki ai he ʻoku ou mate he ʻofa ki ʻAositelēlia, talu e kamata e meʻa mo e. Ke ʻi ai ha foʻi ngāue te tau sio ʻoku ʻasi mai. Ko e talanoa fakaangaanga ʻataʻatā pē. ʻOku ou mate he ʻofa ki ai. Nau fuʻu loto siʻi nautolu. Ko e meʻa kotoa pē ʻa e kau toʻa, naʻa ku lave au ki muʻa. ʻE māfana noa atu he toʻu tangata ko eni. Nuʻusila ʻe fakaheka mai koniteina. ʻA e meʻa ko ē ko e loto taha. ʻOku ou fiefia ai pē au heni. ʻUhinga ʻeku talanoa he ʻoku ou nofo pē au heni mo Misi Peni, ʻo fakaongoongo taha pē ki Salt Lake City. ʻAmu noa pē ko e hā e meʻa ʻoku tō mai, ʻoku kehe pē ha ma fakakaukau ko eni ko e pau pē ke fakahoko Sylvester, ʻe toki fakahoko atu pē ia ʻe ma meʻaʻofa ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ke ʻave. Ka ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, pea hangē ko ena ko e talanoa miliona ke fokotuʻutuʻu, ʻoku ou pehē au ia, tuku ʻaupito e kiliniki ia, ko e meʻa ia ʻe fakafoʻituitui. Ko e tau pehē he fakakaukau, kuo ʻosi tō e konga lahi e fale fakafonua, fuʻu senitā Leimātuʻa. Kapau te nau lava ʻe nautolu ʻai e pākingi ko ē ʻātakai, kuo ʻosi lava tuʻa ia. ʻOsi pea valitā ke ʻoua toe viko e vaʻe kau vaivai, e pelepela, taimi ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ki he fale fakafonua. Ka lava ia mo e maama, pea nau fakaleleiʻi pē nautolu e fuʻu fale fakafonua. Fakatapu ange ko e ʻū fale mālōlō. Mo e meʻa ko ena naʻe nofo ai e kakai ko ē ʻi lalo kehe. ʻOku ou tui au ka tau ʻai pē foʻi fā ko ia, ke lava. ʻOku te nau ala ke miliona, tau ala pē nautolu ngata he mano. Pea ka nau ka tele e kilu feʻunga pē ia. Pea pē ʻeku talanoa, ʻoku ou mate he ʻofa ki ʻAositelēlia. ʻOku teʻeki ai ʻenau foʻi ngāue ʻanautolu, ʻikai, faingofua pē ʻeku lea ki ai ko ʻetau fānau. Ka ko e anga pē ʻeku sio, ko tautolu Tonga, ko e tala pē foʻi meʻa ʻe taha ʻoku tau ʻosi mahinoʻi. ʻIkai ke tau toe fehuʻia tautolu, ko e lea muli. Ka ko e anga pē ʻeku fiefia, kuo ʻofa atu au ki ʻAositelēlia, ʻo na moʻui tengia au, ko e anga pē tukuhua, ʻe ifo, he ko e tupunga, ko hoʻomou hanga ʻo ʻomai, ke mau toe lea atu ki ai. Meʻa pango pē, ʻe totonu pē ke mou hanga mo tau ʻomi fakahangatonu pē ia ʻo toe afe. Ko e anga e meʻa ʻe kau tau au, ko e ke toe ʻomai ke toe aleaʻi atu. Ka ke, ko e fiefia pē ia, ʻofa lahi atu. ʻOfa atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, kuo mamata atu ki ai. Tau pē ko e finangalo pē mei he ʻEiki tautolu ke tau mai he efiafi ni. Talanoa pē ʻikai ke ngata ai, kuo ʻosi fai he ʻamipasitoa, talanoa mālie ko hotau fonua, ʻoku talanoaʻi ia. Pea ʻe talanoaʻi pē ʻa Leimātuʻa ʻi he toʻu tangata, he toʻu tangata. Ko e pehē ʻa e fiefia pē ʻofa atu kia moutolu, mālō. Mālō ʻaupito. Keneti. Keneti, mālō ʻaupito. Lea ko ia pea ʻoku sai pē ko ena ʻoku ongo lelei atu pē talanoa, mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē, ko e kita fuʻu tokolahi. Ka mou lea mai pē. Sateki, hū mai ai pē koe ko ena ʻoku ke ʻAmelikana, ke koloa pē ke mou ʻosi kimoutolu, naʻa taimi mohe ia ʻoku. Nā. Lea mai Sateki. Hūfanga pē fakatapu ʻoku ou paki kae fai atu pē ʻa e kiʻi poupou. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa te u toe sio au ki ai, ko e meʻa kotoa pē kuo fai e fokotuʻutuʻu ki ai, ko e meʻa pē ʻoku ou loto ki ai, ʻoku ou ke fanongo pē ki ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe loto. Ko e meʻa pē kuo fai e fokotuʻutuʻu ki ai, ko e mau ongoongo atu pē homau fonua ni, ʻoku sai pē ʻa e fonua ni, e kau taki mo e kau faifekau, nau sai pē, moʻui lelei pē. Pea ʻoku ʻikai ke, ko e mau meʻa pē ʻoku fai ko e fakaongo atu pē, ko e hā pē tuʻutuʻuni ʻoku fai mai, ko ia pē ia ʻoku mau fai ki ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha mau toe loto, mo ha toe fakakaukau, ke toe ʻai ha hā mo e hā. Ko e meʻa pē ʻoku tuʻutuʻuni mai mei hena, ko ia pē ʻoku fai. Pea ko ia ʻoku mau talitali pē, ko e hā pē ha meʻa ʻoku tā mai ke ʻai, ʻoku mau ala leva ki ai. Ka ʻoku mau fanongo foki, toe foki ʻAositelēlia ke fai ʻenau lili. Ka fai mo tau kamata pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ai. ʻIkai ke toe fai ha mau loto. Ko e hā pē tuʻutuʻuni ʻoku fai mai mei hena, ko ia pē. Pea ko e mau meʻa pē ʻoku fai, fai pē ke toe fai pē mau toe kiʻi lili pē, ko e hā pē sēniti ʻoku mau maʻu ke fai pē tātānaki pē he mau pangikē ʻo fakaongo atu pē ki he feituʻu na pe ko e hā pē ha tuʻutuʻuni. Ko e meʻa pē ia ʻoku mau tui ki ai, ʻoku ʻikai ke mau toe lau mautolu ha meʻa mo ha meʻa. He ʻoku mau sio atu ki hotau fonua, kuo fakaʻofoʻofa hotau fonua. Sio atu ki he siʻi kakai fefine ʻenau tokanga. Tō e ngoue he veʻehala. Pea ʻoku tau fiefia noa atu ai pē. Ko ia, ko e ʻatunga ia, ko e kakai ia ʻoku nau ʻofa ʻi he ʻOtua, ʻoku nau ngāueʻaki e meʻa kotoa pē, pea langa ai e fonua, fiefia ai, pea tau kau kātoa pē ai he fiefia. Tau ʻilo ko e ʻofa e ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku ʻofa ki Tonga, pea tau fakamālō ʻi he kakai kuo nau loto ʻofa pehē, tau fakafetaʻi pē meʻa kotoa pē, he ko e ʻEiki pē ʻoku ne fai e fokotuʻutuʻu ʻi heʻetau fononga ʻoku fai. ʻOku fēfē pē ha taimi kuo tau ngata kitautolu, kae hoko hake ha toʻu tangata, hoko atu e fonua. Ko ia. Ko ia pē ko e kiʻi lea pē ia mo e fakamālō pē ʻiate kimoutolu, ko ia ngata ai, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Sateki. Mālō, Sateki. Tau kiʻi afe atu ai pē ʻi he Bay Area ʻia Kipilote pea mo Naʻa. Pea ʻe ʻoatu e kiʻi faingamālie ko eni ke mo lea mai pē ko ena kuo mo ʻasi mai mei loto na. Mou kātaki fakamolemole. Ko ʻeku lava mai ʻaʻaku ia ko e mamata pē. Ko e motuʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai. ʻAsinga foki naʻe tupu hake ia he tamai, ko e foʻi ngāue ʻataʻatā pē. ʻIkai ke ne lava ia ke lea ha faʻahinga meʻa, pea ko e meʻa ko ē te ma iku ki ai. Kuo hangē eni ʻoku ou lei mātuʻa au ia. Kae tola mei he tafaʻaki. ʻOku ou faʻa fakaʻehiʻehi maʻu pē mei he hū he polokalama. He ʻoku mou ʻiloʻi, ko au ia ʻoku hangē pē au ko e takai fala atu pē au ke Tapu mo e tangataʻeiki mo Fotu. Fakaʻapaʻapa atu pē kia kimoutolu mo e fale ʻo matāpule. ʻOku ʻikai ke fuʻu ʻi ai ha faʻa lea feʻunga ke u fai, ko e meʻa pē naʻa ku lava, ko e tokoni pē. Naʻa mou meaʻi pē, naʻa ma lele atu, ʻoku ou pehē pē, ʻoku poto ʻaupito ʻa e Kuini ʻa Nomasima, pea mo e ʻAmipasitoa, hono taʻu mounuʻi au. Pea ko e taʻu mounu lelei ʻaupito mounu naʻa na ʻomai. Pea ko e meʻa naʻa na hanga fusifusi atu au. ʻOku folau atu ē mei heni ʻo driver mei heni, ʻi he houa ʻe meimei ʻe 10 ʻe driver atu ʻo ʻalu ki he fonua. Ko e ʻuhinga ke u tokoni ʻi he meʻa ko ena ʻoku fai. Naʻa ku ʻi Leimātuʻa pē, pea u ʻiloʻi e anga e fakafōtunga ʻa Leimātuʻa ko e kakai lelei, kakai feinga, ko e kakai māfana. Neongo ko ʻeku lele mai ʻaku mei Sia ko Veiongo, ka ʻoku ou ʻilo pē, ka ʻoku ou fatongia pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe puli ʻiate au. Ko hono ʻuhinga ia naʻe tō matakakano atu ai ʻeku ʻalu ʻo tokoni ʻi he kiʻi polokalama ko ena naʻe fai, ko e langa hake ʻa e fonua, ʻa e Mangaono, ke tau fiefia pē ai. Pea neongo naʻa ma ʻalu atu, naʻa ma ʻi lalo ʻema fakakaukau, ka naʻa ma aʻu atu ki Inside. Kuo ma aʻu atu ki he fonua, ʻoku ma fiefia maua ia ʻi ai. Pea ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki ha kakai. ʻOku ou tokanga au ki he kau tangataʻeiki, mo e kau fineʻeiki, lolotonga ʻeku ʻi Leimātuʻa, naʻa nau ʻofa ʻiate au. Ko hono ʻuhinga ia ʻeku tuʻu ko ē ʻo fua e fatongia. Kapau te mou fakakaukau, ko ha sola, te ne lava ʻalu atu ʻo lī e 14,000 pē ʻi he pō ko ia, ko au ia. Ko e nima ia ko eni, neongo ʻeku masiva, ʻau kai e fānau, pea ʻau toʻo e meʻa kotoa pē. Toki haʻu au tā moʻua. Kau toʻo e meʻa ko ē ʻoku ngāueʻi ʻe he foha Sinafi Kuila, ke fai ʻaki e fatongia. Pea ʻoku ʻalu atu ʻo ala e meʻa kotoa pē. Ko e anga ia e ʻofa ʻoku ou ongoʻi. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taha ʻe puli ʻiate au. ʻOku ou ʻiloʻi pē meʻa kātoa. Ko e meʻa ʻoku ou fai ko e tokoni. Ka ko e sola au. ʻOku ou ʻalu atu ʻo fai e fatongia, ko e ʻuhinga he ko e foha naʻe fanauʻi pea fāʻeleʻi ʻi Leimātuʻa. Ke ʻi ai ha taimi ʻoku ou aʻu ki Leimātuʻa, ʻoku ʻofa e tangataʻeiki kotoa pē ʻiate au. He ʻoku ou tuʻu pea u poupou pē sete te au ʻi he meʻa ko ena. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku mo fai, it's from me. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou fai. Ko eni ʻoku fiu feingaʻi mai motuʻa ko ē ke haʻu ke lea. Mo ʻilo pē siʻono natula ʻoku ʻikai ke siʻi lava ia ʻo lea. Mai ke tau sio ki ai. Ka ko e meʻa ʻe hoko te u ʻalu atu mo e tau fale ʻo tau faleʻi mai. Ke haʻu tau ko. Ia foki. Ko e meʻa tau aʻu tautolu ki ai. Pea ʻoku ou fie fakahā kia kimoutolu kāinga, ʻoku ou ʻofa ia kimoutolu, ʻoku ou ʻofa ʻi Leimātuʻa. Mei tuʻa fale ʻo aʻu ki loto fale. Meʻa kotoa pē ʻoku fai. Pea te u tuʻu pē ke fai fatongia. ʻOku ou fakakaukau ke hū au ke tō matalaʻi ʻakau. Naʻa ku ngali sai fakakaukau ke kau tō matalaʻi ʻakau. Ko e ʻuhinga ko tau kiʻi fuʻu ʻakau ʻo tō atu ke mātuʻa. Ko e ʻuhinga ke taimi ʻoku ou aʻu atu ki Leimātuʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai. Hangē ko e lea ko ē naʻe toki ʻosi, ʻoku ʻikai ke tau fāvai ʻataʻatā pē. ʻOku tau lea, pea tau foaki ʻaki hotau loto kotoa. Ko e meʻa ke tau fai. Ko e hā e meʻa te mou toe fiemaʻu, ko e fiemaʻu pē hoku loto, ko ena kuo ʻosi ʻoatu kātoa. Pea ko e kamata eni ʻe ai. Solo, ʻoku ou ʻofa atu kia koe, mālō e ngāue. Mālō e ngaahi polokalama ko ena ke tau lava ke tau fesiofaki ai. Fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. Ongo mai hoʻomou ngāue. Koniteina. Mau fie ʻio atu pē. Hoʻomou koniteina. ʻOfa atu kātoa. Mālō. Mālō, mālō Naʻa. Mālō, mālō Naʻa. Mālō. Tā ia atu mai siʻi tefisi ko ena, pea ko e meʻa ʻoku toi ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Naʻa pea mo Piloti. ʻE lea ko ia. Tau hoko atu pē ko e ʻuhinga ko ena ʻoku kātaki pē ko e feituʻu pē ʻoku longoaʻa ai moutolu pea mou mute pē toki ʻoni mai pē homou telefoni homou lea mai. Ke tau hoko atu pē ko ena ʻoku mei tau vave pē tau haʻu mei ʻAmelika. Ko hai ʻoku kei toe mai mei ʻAmelika ke mou lea mai. Ko ena ko e faifekau ena Solo, ko ʻasi mai ʻa Tuta. ʻIo, Tuta. Faifekau ko ena ʻoku ke ʻasi mai na ke hū mai leva faingamālie ko eni. Mau faʻa kamata mai pē meia moutolu mei ʻAmelika ko e ʻuhinga ko e tau taimi. mau ʻilo pē kuo mou tuʻuapō kimoutolu. Telia naʻa faifai kuo mou mālōlō ki he ngāue ʻapongipongi. Solo, mālō ʻaupito, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ki ha tokanga, ʻoku fanongo pē, mālō. ʻIa, mālō ʻaupito. Faifekau, ko ena ʻoku tau hoko atu pē, ko ena ʻoku fēfē ʻa e kau tama ko eni mei he feituʻu ko eni he koula Kato. Mālō siʻi toutou lava mai ki heʻetau polokalama, ko e ʻatu e faingamālie ko eni kiate koe. Mālō. Naʻa ku pehē te u kau pē he kau fanongo. Hū mai pē ʻo fanongo he ngaahi meʻa ʻoku tala mo e ngaahi tuʻutuʻuni. Kae tuku leva ke u faingamālie ko eni. Ko e kiʻi ongoongo pē homau vāhenga. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni homau ongo taki, ʻikai ke u laveʻi pe ʻoku loto ni ʻa Tupou pe ʻoku, neongo ʻoku moʻua ʻa Vasiti he kiʻi putu ʻo Feki, kae tuku ke u kiʻi fai atu pē ha fakamālō. Lelei pē ʻa Langafonua ʻa Hawaiʻi, ʻa Honolulu, Alaska, lelei faingamālie meʻa kotoa pē. Moʻui lelei pē kau taki, kae ʻumaʻā e kau ngāue, kau ai kimautolu e kau taliangi, ko e kau taliangi pē kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu fokotuʻutuʻu fēfē, ʻikai ke u laveʻi ki ha ngaahi fokotuʻutuʻu ʻemau vahefonua, ka ko ʻemau tali pē mo fakaongo ko homau ʻinasi. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau fāitaha pē, mau mataha pē, mau feʻofoʻofani pē, mo e langa hake ʻemau poupou pē ʻemau Langafonua ke tuʻu kaukaua. Ko ia pē ʻa e kiʻi ongoongo pē mei he vahefonua Honolulu pea mo Alaska. Ka u tuku ke u kiʻi afe atu ki homau, ʻoatu pē ʻa e ongoongo pē homau feituʻu ni. Ko e meʻa pē te u lava ʻoatu kia kimoutolu. Pea mo e poupou lahi pē ko ia, ko e Langafonua ʻoku tau fai. Fiefia mau pē ke u hū mai ki loto ni, lava ke u femātaaki mo kimoutolu siʻi fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā e fanga tokoua ʻoku tau kau fakataha he pō ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa ku faʻa fakatalanoa ki ai homau feituʻu ni, ʻoku haʻu ʻemau momoko. Kuo tō mai ʻemau sinou, pea neongo teʻeki ke aʻu mai ki lalo ni kiate kimautolu, ka kuo hifo mai mei he moʻunga. Mahalo pē ki he uike kahaʻu, ko e ʻuluaki uike ʻo ʻOkatopa kuo mau sinou leva. Ka ko e haʻu mo ʻemau ʻaho nounou, kamata ke mau poʻuli, ka ko e māhina ka tuʻu pē kuo mau fakapoʻuli leva. Ka ko e ngaahi motu, ʻoku teʻeki ai ke aʻu ki ai ʻemau fakalakalaka. Teʻeki ai ʻaupito ke nau, ko ʻenau meʻatokoni pē ko e tofuaʻa, kae ʻumaʻā ʻa e fanga kiʻi ika ʻoku faʻa maʻu heʻenau toutai. Ka ko e meʻa ki he kiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau kiki. Hangē ko e laise, ko e pateta, mo e meʻa ko ia, ʻoku nau kai ʻaki pē ʻa e mā, ka ʻoku ʻi ai e sōpingi. Fai he puleʻanga e sōpingi tuʻo taha e māhina, pea ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi vaka, ʻoku puna fakamāhina tuʻo taha e māhina ʻo ʻave ʻenau fanga kiʻi sōpingi, pea ʻoku fai pē ʻenau fakatau. Ko ʻenau fakatau, ko e tau atu pē fanga kiʻi vaka, fai ʻenau fakatau mei ai, ʻenau meʻatokoni, ko hono tauhi fakamāhina ʻakinautolu. Ko e falemahaki, ko e falemahaki pē ʻe ua ʻi homau ʻi Alaska ni. Ko e falemahaki ʻo e puleʻanga, mo e falemahaki ʻo e Katolika. Pea ʻoku toenga leva e ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha falemahaki ai. Aʻu ki Barrow, ko e fanga kiʻi kiliniki pē. Ko Fairbanks pea mo Juneau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha falemahaki lahi fēfē, falemahaki feʻunga pē ke hanga ʻo maʻu ʻenau tauhi fanga kiʻi meʻa mahaki fakaikiiki. Ka ko e kau meʻa, kakai ʻoku fakatuʻutāmaki lalahi, ʻoku fokoutua ʻi ha moʻui ʻoku toe kiʻi fakatuʻutāmaki ange pea ʻoku ʻomai vakapuna leva kinautolu mei he ngaahi tukui fonua ko ia Fairbanks, kae ʻumaʻā Barrow, kae ʻumaʻā Juneau. Ko e fanga kiʻi motu leva, ʻoku ʻalu fakamāhina ʻa e vakapuna, ʻa e fanga kiʻi vakapuna iiki, ʻave ʻenau meʻa fakafalemahaki. Pea ʻoku fai ai pē honau sivi mo honau meʻa tuʻo taha he māhina. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fanga kiʻi falemahaki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ko e falekoloa, ʻo kapau leva ʻoku ʻi ai ha kiʻi falekoloa, ko e falekoloa pē ʻa e puleʻanga. Ka ʻoku hangē ko e meʻa naʻa ku fakamatala ki ai, ʻoku toki ʻoatu fakamāhina pē ia, ʻo fakahū ki ai, ʻosi pē ia ʻi he foʻi māhina ʻe taha ko ia. Ka ko ʻemau nofo ni, kuo haʻu foki ʻa e poʻuli he taimi ni, pea ʻoku kiʻi haʻu mo ʻemau momoko. Mo ne haʻu ko ē ʻa e momoko, ʻikai leva ke toe lava ʻemau feʻaluʻaki, mo e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻi he summer. Ko e tō ko ē ʻa e momoko ʻa e sinou, ko e vahaʻa ʻo Sānuali pea mo Fēpueli, ʻuluaki uike ʻo Sānuali ki he ʻuluaki uike ʻo Fēpueli, ʻoku lava pē ʻa e meʻalele ʻo lele mei Anchorage, ʻo lele ki Barrow. ʻi he hala ʻi he tahi, koeʻuhi ko e fefeka pea mo e maka ʻa e taʻe sinou, lava leva ke mau feʻaluʻaki meʻalele pē ʻi he vahaʻa tahi. ʻI he foʻi māhina pē ʻe taha ko ia mei Sānuali ki Fēpueli, ʻuluaki uike ʻo Fēpueli. Pea ko e mau nofo ni, ʻoku mau tauhi mai pē kimautolu pea mei Kalifonia, pea mo LA, ʻemau ngaahi koloa, kae ʻumaʻā e ngaahi meʻatokoni ʻoku mau maʻu. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau meʻakai feʻunga fakafonua, ko e ngata pē ʻa e ika sāmani pea mo e hulikeni. Ka ko ʻemau nofo heni ʻoku fevāvaofi ʻaupito nofo ʻa e kiʻi kau Tonga, ʻi Anchorage, ʻoku mau fuʻu vāvāofi ʻaupito. ʻOku mahalo ko ha poloka pē ʻe fā ki he ʻapi ʻe taha, poloka ʻe nima, taki poloka ʻe tolu, pea ko e mamaʻo taha ki he feituʻu, ko e fanga kiʻi nofo ki he malaʻe vakapuna, ʻoku mau kiʻi mahalo ka te lele mei ai ko e miniti ʻe 5, mei hoto nofoʻanga ki he feituʻu malaʻe vakapuna. Ko ʻemau nofo ʻi Anchorage ʻoku vāvāofi ʻaupito e nofo ʻa e kau Tonga, pehē pē ki he fanga kiʻi motu. Ko Juneau, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha kiʻi fāmili ʻe ua pe tolu ai he kau Tonga, pea mo Fairbanks. Ko Barrow, ko e kau Niua pē, pea ko e fanga kiʻi ʻotu motu, ko e fonua, ko e kiʻi motu ko Kodiak, ʻoku siʻi ʻi ai ʻa e kau kiʻi fāmili Tonga ai mahalo ʻoku ua, pe taha pē. Pea ko e toenga e fanga kiʻi ʻotu motu, ʻoku ʻikai ke, ko e kau ʻEsikimo ʻataʻatā pē. ʻIkai ke ʻi ai ha kau pālangi, ʻikai ke ʻi ai ha toe matakali. Kakai ʻEsikimo ʻataʻatā pē. Ko ʻemau nofo heni, ko e fonua foki eni, ko e kelekele eni ʻo e kau ʻEsikimo, ʻoku nau hangē pē ko e kau Hauaiʻi. Nau vahe pea mei he kelekele, mo honau kelekele. Tuku kehe ʻenau vahe pea mei he koloa, pea mo e lolo, ʻoku kehe pē ia mei honau ʻinasi, fakataʻu pea mei he kelekele, mo honau kelekele. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai kimuʻa kau ki he koula. ʻA e ʻo ko ē ʻo lulu koula. ʻIo, ʻoku lava ia ʻo fai heni, ka ʻoku faingataʻa. Ko hono faingataʻa he ʻoku ʻikai ke ngofua e ʻalu noaʻia ki ai, pea ʻoku fai ʻi he sāmā pē. Ka ko e taimi ni kuo ʻosi sinou ʻa e fanga kiʻi motu ia, mahalo naʻe tō pē sinou ia kamata ʻi Siulai. Pea ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ko eni, ko e motu mamaʻo, pea ʻoku ʻosi sinou ia. ʻIkai leva ke toe lava ia ke fai ha ō ki ai. Pea ko e ō ki ai ʻoku kiʻi taka faingataʻa, he ʻoku te ʻaingofua, pea ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi lao, mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Koeʻuhi ko e lao ʻa e puleʻanga, pea mo hono maluʻi ʻo ʻAlaska ni, koeʻuhi ko e lolo pea mo e koula, mo e ngaahi, mo e malala, mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku maʻu ʻi ʻAlaska ni. Ko e anga ʻemau nofo heni, ʻoku leʻohi ʻaupito kimautolu pea mei he tau fakafonua ʻAmelika ni. Koeʻuhi ko e tuʻu ʻemau vā pea mo Lūsia. ʻI he tuʻakolo ko eni ʻo mautolu, ʻoku ʻi ai e kemi ai, ʻa e kemi ʻa ʻAlaska, ʻa e kau sōtia, ʻoku nofo ai ʻi he vahaʻa fonua pea mo Lūsia. Koeʻuhi he ko e tuʻu he taimi ni, kuo ʻi ai ʻa e toe ʻilo ia pea mei Lūsia, pea kuo nau ofoofongi, koeʻuhi he naʻa nau liʻaki ʻe nautolu ʻa e konga ko eni. Naʻa nau pehē he ʻikai ke tupu pe maʻu ha meʻa heni. Ko e meʻa naʻa nau fakatau ai ki ʻAmelika ni. Pea ʻi he haʻu pē ko ē ʻa ʻAmelika ni ʻo nau maʻu ʻa e meʻa kehekehe, pea kuo ofo ʻa Lūsia, ʻo nau hangē ʻoku nau kiʻi fakaʻaaki kimautolu. Pea ʻoku malu pē homau leʻohi, pea ʻoku malu pē ʻa e vahaʻa fonua, pea ʻoku malu pē ʻa e kau tau maluʻi fonua ʻAmelika ni, ʻi homau vahaʻa fonua pea mo Lūsia. Ko ʻemau nofo heni, ke ʻofoʻofa ni ʻaupito e kau Tonga, pea ʻoku mau vāvāofi. Ko e siasi ʻo e kau Tonga ʻi heni, ko e siasi ʻoku nima. Ka ko e siasi ʻoku kiʻi tokolahi ʻi Anchorage, ko e Siasi Māmonga. Ko e siasi pē ʻoku kiʻi tokotokolahi. Ko e toenga ʻo e ngaahi siasi, ko e Uēsiliana, ʻoku kiʻi fāmili pē ia ʻe toko nima, fāmili ʻe toko ono. Ko e Siasi Tonga Houʻeiki, ko e kiʻi fāmili pē ia ʻoku taha. Ka ko e fānau, pea mo e fanga tuongaʻane, pea mo e fanga tokoua, ʻoku tokolahi ai ʻa e fāmili, ʻa e kiʻi siasi ko ia. Siasi Tonga Tauʻatāina, meimei ko e fāmili pē ʻoku ua. Ko e Siasi Katolika, ko e foʻi fāmili pē ʻoku tolu. Pea mo e Ko ia pē ʻoku ʻikai ke toe loko ha siasi. Ka ʻoku mau fengāueʻaki ʻaupito pea mo e kau Haʻamoa. ʻI heʻemau nofo, ʻi he ngāue fakasiasi, mo e ngāue fakalotu. Pea ʻoku fengāueʻaki leva ʻemau ngaahi siasi. Ngaahi siasi, ʻa e siasi kotoa, Māmonga, pea mo e Siasi Tonga, ongo Siasi Tonga, pea mo mautolu Uēsiliana, pea mo e Metotisi. Naʻe ngāue ʻa Māmonga foki ke feinga ke ʻi ai hanau uooti Tonga. Pea mau fengāueʻaki leva ʻo fai ʻenau ngaahi polokalama, koeʻuhi ke ʻave ʻaki ki kolo lahi ki Sōleki, ʻoku nau lava ʻo fakalele ʻa e Siasi Tonga, ʻi he kau atu ʻa e Uēsiliana, ʻi he fai ʻemau, ko ʻenau ngaahi polokalama hiva, malanga open air, haʻu ʻenau konifelenisi, naʻe fai leva ʻe mautolu ʻa e fakavahaʻa lēsoni, mo e ngaahi tataki ʻe he Uēsiliana ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea lava leva ʻo maʻu ʻa ʻenau uooti Tonga. Pea ʻoku nau aʻu mai ki he taimi ni, ʻoku nau uooti Tonga ʻe ua. ʻO koeʻuhi he ʻoku nau kiʻi tokolahi ʻa e Siasi Māmonga. Pea toenga e ngaahi siasi ʻoku mau tautau toko ua, tautau toko tolu pē. Ko e maʻu ʻemau nofo he mau fonua ni, pea ʻoku mau feʻofoʻofani. Ka ko e ʻikai toe ha meʻa ia homau feituʻu, ko e mau kai pē ia, ko e ika pea mo e maʻu mei he puleʻanga, mo ni ki mautolu he puleʻanga. Ka ko e mau nofo ia he feituʻu ni, ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa fēfē. ʻE anga, pea ko e haʻu e kakai ki heni, ʻoku ʻikai ke nau lata heni. ʻIkai ke lata e kau Tonga heni, ko e ʻuhinga pē, ko e mau nofo vao, mau kei nofo vao pē. Kei lahi pē vao homau feituʻu ni, teʻeki ke lahi fēfē ʻa e langa. Pea mo hangē ko e anga ʻemau nofo, maʻu paʻanga, maʻu ngataʻa e ngāue, maʻu ngataʻa e paʻanga. Neongo ko e fonua tuʻumālie, ka ʻoku faingataʻa hono ngāueʻi, pea mo hono maʻu mai. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu he pō ni, mālō ʻaupito, ʻoku ou fiefia lahi pē ke hū mai ʻo kau fakataha mo kimoutolu. Pea u fie fanongo pē ki hoʻomou ngaahi leʻo, pea tau feohi ai ke lava ke u ʻiloʻi kimoutolu. Pea u fiefia ʻoku tau maheni, pea neongo ʻeku nofo mamaʻo, ka ʻoku lava pē ʻo tau fesiofaki he uike kotoa pē. Ko ia pē ena e kiʻi fakatalanoa, pea mo e fanongo pē ki he ngaahi talanoa, mo e tuʻutuʻuni, mo e anga e fokotuʻutuʻu ʻo e langa fonua ʻoku fai. Ko ia pē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he pō ko eni. Mālō. Mālō. Kato. Kato. ʻOku velia foki telinga kau tama e fanongo ki he World News ko Kato, international foki e ongoongo ia Kato. Ka ʻoku ʻikai ke lava kau tama ʻo nofo mai e kau sio mai ko eni he laine. Ia ka mei. ʻIlo pē ʻo hū mai nesi ke haʻu pē ʻo longoaʻa he taimi ʻo Kato. Mālō ʻaupito ia. Mālō ʻaupito ʻa ka nesi. Tau hoko atu pē ko ena ʻoku, mahalo kuo ʻosi ʻAmelika ʻa ko ʻOfa, fēfē hoʻomou feituʻu hena ka ʻoku te ke hū mai taimi ni pe te ke toki hū mai ʻanai? Sai pē. Sai pē, kapau pē ke sai pē ke u lea atu. Sai pē, kapau hū mai pē ʻOfa ko e ʻuhinga ke lava ai pē ʻa moutolu ʻi ʻAmelika. Kae lele ma polokalama mo feinga. Mālō ʻOfa. ʻIo, tuku pē ke u polokalama lelei ia. Tapu. Ka u hū atu ai leva. Ko e fakamāfana foki ʻetau fanongo he uike ki he uike ki he fepōtalanoaʻaki ʻa e fanga tokoua, fanga tamai ʻa Ngō Keneti ne hū mai. Mālō. Ia, ko e hū mai ʻa Naʻa ko eni he pō ni. Naʻa, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke u maheni mo koe Naʻa. Ka ʻoku ou maheni lelei mo hoʻo ʻeiki. Naʻa ku ngāue ʻi Kolomotuʻa, ko maʻa ko e mau helaʻia pē ʻoku mau hola ki he mou ʻapi ʻo tākoto mohe ai. Kae ʻalu e tangataʻeiki ʻo li e fuʻu kupenga ke mau kai hoʻatā he ʻaho ko ia. Pea ʻoku mau maheni, pea ʻoku ou maheni lelei ʻaupito mo hoʻo ʻeiki. Pea ko e sōtia moʻoni hoʻo ʻeiki. Pea ko e moʻoni foki e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Naʻa. Kapau, ko e meʻa pē ʻoku ou kole Naʻa, ʻoua te ke toe pehē ko e sola koe. ʻOsi laiseni koe ʻo lēsisita ʻi Leimātuʻa. Ko e fefine Leimātuʻa koe. ʻOsi mahino pē ʻo Kolomotuʻa ʻou. Ka ko e fefine Leimātuʻa koe he ʻaho ni. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke ʻoua naʻa ke toe tala ko e sola koe ki Leimātuʻa. Tala ko e fefine Leimātuʻa koe. He kuo ke laiseni pea lēsisita koe ʻi Leimātuʻa, ho hingoa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Naʻa, mo e tala pōpoaki ʻoku ke fai. Ko e feituʻu ni mau sai kātoa, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko he feituʻu ni, mau fiefia pē. Mau talitali pē, hangē pē ko e lau ʻa Keneti, mau kei tali pē ki ʻAositelēlia. Ko e hā pē tuʻutuʻuni ʻAositelēlia ʻe lahi pe siʻisiʻi ka ʻe ketu atu pē ʻe lava pē ʻo feinga ʻinasi. Pea ʻoku mau feinga pē ke lava pē ʻinasi. Pea mo feinga ʻemau fea ke ō ki Tonga ʻi he ava ko ia ʻa e pota. Ko ia, ko ia. Ko e mau tau tali pē ko eni kapau ko e Tīsema taʻu foʻou, tau ʻalu ʻi Tīsema taʻu foʻou ʻo ʻaʻahi ʻetau ngāue. Ka ko e meʻa pē naʻa tau ō atu ki ai, ʻoku teʻeki ke vave e fuʻu senitā ē ko ena ʻAositelēlia mo ngā. Ei, ʻoua. Ko ia tau ō atu ki ai. Au ʻofa atu ʻAositelēlia, mou ʻasi mai pea mou maʻu ʻaki lea maʻa talapōpoaki. ʻAsi ko Sōleki. ʻUluaki talapōpoaki pē Sōleki ko eni ʻoku kei lele ʻa Sōleki ka ʻosi ʻenau ʻinasi ʻana, e meʻa ko ʻa Sōleki. Tau hanga eni kia moutolu ʻAositelēlia. ʻAsi kotoa mai pea ʻoua te holomui atu e mātuʻa ka haʻu e finemātuʻa lea mai ʻoku nau loto lahi. Ka mo meʻa. Ko ia, ko ia. Mo meʻa ke nau lea mai ʻanautolu mo Lovi mo. Ko Katanesi ia ko e pau, e pau. Mo lea mai ʻa moutolu finemātuʻa, mo lava ʻo lea. Mālie Kanesi. Ko ia. Ko e tau lea pē, unmute atu ʻa Nesi ia ke nofo atu he, ʻofa lahi atu ki he langa fonua kātoa ʻa Leimātuʻa he ope. Mou manatu ko e tau ngāue ko eni. Ngāue ʻofa pē. Ko e hā pē lahi ʻetau ʻofa. Ko e hā pē toenga ʻetau pila ko ē ʻi muli ni. Te tau ʻofa leva ki Leimātuʻa. Ko e ngāue ko eni, ko e ngāue ʻofa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue. ʻE tau ngāue tuʻupau, mo fakamālohi ʻa taha, ʻe fai ha faʻahinga meʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē he ope. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ē. Mālō ʻaupito ʻOfa. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku fakatalanoa ki ai ʻa ʻOfa. Ko e taimi ʻoku fai ai ko ē ʻetau ngaahi feinga paʻanga foki, tau pehē ko tautolu pē kau haʻu mei Leimātuʻa, ka ʻoku toe haʻu e ngaahi hoa ia mo e. ʻOku toe kehe ange ʻe kinautolu ʻenau vela ʻanautolu ia, ē? Pea ʻoku pehē pē ʻetau talanoa ko eni, mālō ʻaupito. Mālie lahi. Manatu mai e māfana ko ē, fakahoko ena, ka tau hoko atu pē ko ena ʻoku ʻatā pē ke. Ē, kāinga langa fonua, mou lea mai pē, ke pick up pē mo toko ena ʻoku tau kiʻi tokolahi mai loto ni. Hili atu. ʻIo. Solo? ʻIo, lea mai ta. ʻIo. Kole pē ke hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa. Fakahoko. Tuku muʻa kiate au ke u ʻatā ke u fai ha kiʻi fanongonongo atu mei he kangalū. ʻOku mau tuʻu he taimi ni, ʻoku mau sai pē, neongo e lahi e mahaki, ka ʻoku mau kei lava pē ʻo ngāue holo. Mālō. Ka ʻikai ha tuka ia pehē holo ai ʻa e ngāue mo e langa fonua ʻoku fai. Neongo pē faingataʻa ka ʻoku ʻosi papau pē homau loto. Ka ʻikai ha meʻa ia ʻe lahi ki heʻemau anga, ʻemau fakakaukau. ʻOku ou fakamālō atu kau tangata mo e kau fefine, ngāue lahi. Ko e ʻi ai e kiʻi talanoa ʻa holo heni ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku ou mālieʻia ai. Ko ʻenau talanoa, ko e pehē ko e talanoa ko hotau kolo. Ko e tama ako hotau kolo. Neongo e ʻalu ha tuʻunga māʻolunga, māʻolunga e ako taha te ne fai, ko e taimi ko ē ʻe foki ai ko ē ki Leimātuʻa, ʻe foki pē ia ʻo ʻalu ki lalo ʻo tatau mo e kāinga naʻe ʻikai ako. ʻIkai ke ʻi ai ha pehē ia ke toe aʻu ki ai pea toe ʻai fakatuʻutuʻunga, ko e tama ia ko e toketā, ko e tama ia ko e minisitā. Kei haʻu pē ia ʻe foki ia ki Leimātuʻa, māʻolunga e fonua kehe, ka ko e aʻu ia ki Leimātuʻa, ʻi lalo. Hali. Ma Palesiteni mo Hōlani heni. Hōlani mo Palesiteni mau kalapu. Mau pehē ngaahi kolo ia ko Hōlani māʻolunga. Ka ke nau ʻilo ko e Palesiteni ia ko e māʻalalo taha ia he kalapu. ʻOku ou fanongo ki he lea ʻa Keneti, moʻoni ʻaupito e lea ʻa Keneti. Ē, Keneti, ʻoku fakaʻofaʻia ia mautolu. Ka ʻoku ou fakakaukau au naʻa ku mau nofo mautolu he freeway. Naʻa mau, ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi te mau nofo ai, fakaʻofaʻia mai ai. Mei he ʻaho naʻe pehē atu tala ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e kole ke mou lave mai. Mou manatuʻi ko e kiʻi tauhele pē ia ʻe Sea. Ke haʻu ʻaki hoʻomou ʻuluaki fakakaukau. ʻUluaki fakakaukau pē naʻe ʻomai ʻe Keneti, ʻoku ou kolosi atu ai pē he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi heni ʻe Sea, pea mo e pataloni, ko au ko e palesiteni mo e pataloni he pō ni. ʻOua naʻa te ʻomai ha tokoni mei tuʻa. Mau ʻosi poto feʻunga pē mautolu ke fakakaukau ʻemau meʻa. Mālō, mālie. ʻOua naʻa te hū mai ha fakakaukau, he fihi tuʻunga ʻene, ʻuhinga ʻene tuai ʻemau ngāue. He naʻa mau palani mautolu ki he meʻa kehe. Pea koeʻuhi ko e ala mai ʻa e puleʻanga ʻo tokoniʻi ʻa e ʻapiako, ko ia ai ne mau ngāue tōmui ai ki he meʻa naʻe ʻomai he fonua ke mau fili. He ʻikai ke mau hanga ʻo fakavavevave ʻo fakatatau ki hoʻomou fiemaʻu, naʻa ʻohovale ʻalu atu pea nounou pe fuʻu lahi ʻa e estimate. Mau ngāue lelei, ke lava lelei, ke mau fukaʻi lelei ʻa e meʻa ke ʻalu atu pē ʻo ʻoua naʻa te fakapālangi. Mou fakamolemole, mou kiʻi tali pē. Te ila ʻo kiʻi tali. Fakahū ki he pangikē ʻo tuku ki ai. Mou ʻofa, mou nofo, mou feinga, ʻe mou meʻa ko mou ʻe lahi taha. Meʻa, ko moutolu ʻe lahi taha mo ʻinasi ʻo atu. ʻOfa lahi atu kau fefine. Mālō ʻaupito e ngāue lahi. Fakamāfana ʻi hotau fale. Ko ʻAositelēlia ni ko e kau ngāue sima, ʻoku nau kei poʻulia nautolu mei, teʻeki ke nau haʻu nautolu. ʻUhinga ai ia ʻoku ʻikai ke tokolahi ai maʻu ai e hū mai he ngaahi pō pehē ni. Koeʻuhi ʻoku nau kei lolotonga ngāue atu. Kei fai pē keli mo tānaki. Kei ʻi ai ha taimi ʻe lava mai ai ʻetau ʻinasi, ʻa e lava mai ai e project hono tā mo hono estimate. ʻO fai ai ki hotau fatongia. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fanga tokoua, kae ʻumaʻā fanga tuofāfine. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mo e langa ngāue ʻoku tau fai. Tau fanongo ki mamaʻo ki he ngaahi ngāue mei ai. Tau māfana pē ʻi he ngāue. He ko e ngāue ko ia, ko e ngāue pē ʻa tautolu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ka ʻi ai ha meʻa toki manatu, toki fakahoko atu ʻanai. Leveleva e malanga. Fatu, Fatu, Fatu Mafi. ʻOfa atu. ʻOfa atu, mālō. Mālō e lea mai, ka ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga. ʻE toki fakaʻuhinga e lea mai ke tau tui. Mou lea mai pē ko ena ʻatā pē, mou ui mai pē ke mou hū mai. Hangē pē lea fetaia ko e lea ko ē ʻa Hōlani. Ko ia naʻa ʻuhinga naʻa. ʻE, Feʻao, ʻi hū mai leva ko ē, ko e ngaahi ko ena kuo ʻasi. Mālō. Mālō Feʻao. Mālō Solo. Mālō, mau faingamālie naʻe kiʻi fanofanongo pē ka ko ena. Ke mau faingamālie. Naʻa pehē ʻe lea ʻaki ʻemau kuini ʻAositelēlia ni ʻa Kanesi. Mai ni. ʻOi, okay. ʻE, ko e fakamuimui e kuini. Mai ke pā ki lea ko tomuʻa. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki e Zoom he efiafi. ʻE ongo toki hū tōmui ʻaki ko e toki. Pau e faingamālie ke fai kiʻi hū atu, koloa taʻe hū atu ʻetau Zoom. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻene tauhi mo e ʻofa, ʻoku ʻikai ke tau ngaahi moʻui mo tau ngaahi loto fale, tau kei malu pē mo hao, mahaki fakaʻauha ko eni māmani. ʻOku ou fakafiefia ʻaupito ke fakahū atu ʻetau Zoom. ʻOku ou hū atu pē foki, ko e fakafofonga atu pē, pea mei Militula ni, mou ʻilo ai pē ki Tuʻunga Mātuʻa mo homau kau taki. ʻOku ou fiu he feinga ke nau kiʻi hū atu. ʻUhi ke hū atu ke kau he talanoaʻi e langa fonua ʻoku tau fai. ʻOku nau teke maʻu pē au ke u hū atu maʻu pē ʻo fakafofonga atu kimautolu. Ko e kiʻi kāinga ko eni langa fonua Militula ni, nau moʻui lelei pē. Ko e haʻu eni e māfana ko homau feituʻu ni, pea ʻoku kei lele pē ko e ke ʻi ai meʻa ʻe fai he feituʻu ni ko e ō pē ʻo ʻauhane pē fuʻu vaine. ʻE maʻu ha fua lelei, ʻe kahaʻu. Mālō. Moʻui lelei pē homau taki ʻa Fuiva kae ʻumaʻā ʻōfisi mo e faifekau ʻa Tuongo, pea ki he kiʻi mātuʻa ni. Naʻe ʻi ai foki ʻemau kiʻi putu eni ʻi Maina Kōsi, ko e kiʻi finemotuʻa ʻe taha ko e mēmipa pē langa fonua, motuʻa au. Ko e taʻahine motuʻa ko Lute, pea ko e kau tama ko ena ʻa Leo. Pea naʻe fai ʻene kiʻi meʻa, ʻene meʻa fakaʻisi ʻi Kōsi naʻa mau ō ki ai ʻo ʻave ki he fatongia langa fonua, ko e fakafofongaʻi pē ʻa Fotu pea mo e fonua. ʻOfa atu. ʻI he loto ko eni, pea kuo lava lelei atu ia, pea ʻoku ʻO ko e kāinga langa fonua ko eni, ko e kāinga Milituani eni, nau moʻui lelei pē. Ko ʻemau nofo ni, ko e fakaongoongo pē ki Senē, ka fetai mo meʻa. Mau tau kotoa, tau fakaongo kotoa pē ki Senē, ko e taki ʻa ʻAositelēlia ni, ki he ngaahi fokotuʻutuʻu mo e palani ngāue ʻoku nau kei talanoa. ʻOku hangē ko e lau mau ʻoku kei vei mau ʻi ko eni, ʻoku ʻilo pē ʻosi fakakū. Kapau te tau toe tānaki atu lolotonga ʻene fihi, ʻe toe fihi ʻaupito. ʻOku ou fakamālō ka fetai ʻaki e fakafofongaʻi mai ʻa e kau taki mei Senē. ʻOku tau fakaʻamu pē ke ʻasi maʻu pē, totonu pē ke ʻasi pē eni ʻetau kau taki mei Senē, he Zoom kotoa pē. Koeʻuhi ko e, ke talanoa ʻetau fokotuʻutuʻu ngāue ko eni ʻoku fakahoko ki he langa fonua ʻoku tau fai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he Taʻahine ʻAposetolo, pehē ki he kau taki kotoa pē langa fonua mo e ngaahi fofongaʻi tamai, kau mai ngaahi faʻē kotoa pē. Koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai, ko e langa hotau kiʻi fonua ʻoku tau ʻofa ai. Ko e ke tau pōlepole ha meʻa ʻoku tau lava. Tau tekaki pē ki he ʻOtua ke langilangiʻia tokotaha pē ʻOtua ʻetau ngāue fai. Pehē ke u fakamālō atu ki heʻetau ongo hama, Lamanau pea mo Leskou Lama, fakafiefia ʻaupito ʻetau sio atu ki he ngaahi ngāue ʻoku nau fakahoko. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne tataki ʻenau ngāue fakahoko. Ke tatau pē mo ʻetau ngāue ko eni ko e langa fonua, Komiti Langa Fonua Lahi. ʻOku ou fakamālō atu ʻa Solo, ʻuhi ko e meʻangāue kotoa pē. Mai ʻetau fesiofaki, Topelulu kotoa pē. Kau fakafiefia maʻu pē kiate au, ʻoku fakahū mai, ʻuhi ke u sio pē homou ngaahi lea, mau tolu ko e fānau pē, mau fanofanongo pē, pea te mau akoako pē ʻo poto atu ha ngaahi meʻa. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻI ha meʻa ʻe tokanga ki ai, ʻoku kei fakaʻofoʻofa pē Komiti Langa Fonua lima atu ani, ko e tali pē ke ava ʻemau lockdown ni, kae fai ha tātānaki sēniti, ke tātānaki pē ke mau lepa ke tali ʻaki e ngaahi fatongia. Tau feinga ki ai ke langa hotau fonua ka toe lei mātuʻa ʻoku toe foʻou ange. Pea ʻoku ou fakafiefia ʻaupito ʻeku fakasio atu kiate kimoutolu siʻi ngaahi faʻē, kau mai siʻi ngaahi tamai pea ki he ngaahi kui. ʻOku tau maheni he fuʻu meʻa ni. ʻOku tokolahi e kakai ʻiate kimoutolu, ʻoku toki sio pē ʻo tau maheni pē he Zoom ko eni ʻoku tau fakahoko. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻeku fakahū mai ko e kau ai pē he ngaahi akonaki lelei ʻoku mou ʻomi ʻo mau fanongo ai e fānau mautolu. Pea ʻoku ou ono fakakātoa Solo, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Fakamālō atu he meʻangāue ʻoku tau fesiofaki he uike kotoa pē. Pea ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu ki he langa fonua kotoa pē ʻi māmani. Pehē ki he mātuʻa. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu ki he kiʻi kāinga Militulani, ʻe ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Mālō Solo, maʻu faingamālie, ʻofa atu. Mālō ʻaupito Feʻao, pea mālō e ngāue lahi. Mālō. Mālō e ngāue lahi mai mei Militulani. Poupou ki heʻetau langa fonua. Nesi? ʻIo. ʻOku ou ʻilo ʻoku ke tokanga mai ke ke hū mai. Ko e meʻa ʻoku mau fiemaʻu meia koe ke ke tala mai ko e hā e meʻa naʻa mou fakataha ki ai hoʻomou toutou Zoom ko ena ʻoku fai ʻi ʻAositelēlia. Hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻomou project he taimi ni. Ko e ngaahi foki ke fakalongolongo e kau tama ko ē, ka ko mau ʻiloʻi ko koe te ke lava ʻo fakamatala mai ke mau fanongo atu. Pea te mau ʻoatu leva e faingamālie kia koe he taimi ni. ʻOku nau vā lelei pe ʻikai? Okay. Solo, ʻoku ongo atu? ʻIo, ongo lelei. Kimuʻa ke fai ha, pea ʻoku ou hūfanga pē he fakatapu ʻosi aʻu mei Feituʻu na kae lava ke u hū atu ke tau kiʻi pō lave fakataha. Koloa foki ʻeku puli, ʻoku ou pehē ke u puli ʻa ko e ʻuhinga ʻoku fuʻu lahi lāunga ʻa feinga. ʻOku ou pehē ke u ʻalu ki tuʻa ka ʻuhinga ka lava ka hoko ʻene ʻū ngāue ke lava. Ka ko eni kuo lava ia hangē ko ena ko hoʻo lau ʻe Solo, ʻe anga ʻemau tuʻu. Pea ʻoku ou kiʻi nofo foki ʻo fanongo, fanongo atu. ʻOku teʻeki ke mou fuʻu mahinoʻi ʻe ʻAmelika ʻemau project. Okay? Ka ʻoku mou taʻemahino moutolu kae fēfē au. Ē? ʻOku ou fanongo au ia ʻoku falu. Ka ʻoku ou fanongo au ʻoku takitaha pē, ko e taha mai ʻa ʻAmelika taha. Ka ʻoku ou vale ʻoku valu, ka ʻoku ou fiu he fakakaukau ke tānaki e valu ko ē pe ko fē ia. Ka ʻoku teʻeki pē ke fuʻu maʻu lelei ʻemau valu. Ko ʻeku lipooti ʻaʻaku ki ai. Pea taha ne u puli, Solo ʻoku ou puli ʻo kiʻi kau pē heʻemau Zoom ki ʻAositelēlia, ē? Ko ia. ʻA ia ko e Zoom ʻa eni toki ʻosi. ʻOku ou fakahā atu ai pē hangē ko ena ko e lea mai ʻa e foha ko ena ko Peʻa ʻo tala mai kuini. Ko e moʻoni, naʻa nau fili au ke kuini. Naʻa nau tolu ia he uike mahalo ʻe ua pe tolu kimuʻa naʻe ʻikai te u ʻilo au ki ai. Ē? Ko e pē ʻemau polokalama ko ena ʻe toki ʻosi. ʻOku ou hū atu, ʻoku ou fanongo ke mau felafoaki holo, ʻoku ʻai mai ko e kuini, pe te u taufale, pe te u kuini, hē? ʻOku ou tala ai ʻo ka nau tolu. Ke mou fili pē au taʻe te u ʻilo ki ai, ke mou fokotuʻu pē au, ko ha meʻa pehē. Ko e meʻa ʻoku ʻai ki ai, ē? Ka nau kole ai ka nau tolu, ko e ʻuhinga he ko Sene, ko e fuahi ʻa mautolu heni mau state. Pea ʻikai ke u loto ke u anga ʻo maumauʻi ʻemau kau taki, mo e sio mai ʻa e finemātuʻa ai, ko e lahi, ko e ʻuhinga ʻoku ou loto ke fili mei Sene, ko e fonua lahi ia. Ko e ʻuhinga ʻoku nofo ʻi tafaʻaki, ʻo taliangi pē ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai te u loto ke mau moveuveu ʻi ha ngaahi loto mai kiate au mo e meʻa pē. Ko au ʻoku ou loto tauʻatāina pē, ʻoku ou loto lelei ke filiʻi mai ha kuini Sene ke u poupou he ko e state siʻisiʻi taha eni ko eni ʻAositelēlia mautolu. Ē? Neongo ʻemau siʻisiʻi, ka ko e ʻoku lahi mautolu ia Solo. Ko e meʻa ʻoku kehekehe ia Sene mo Melipoane. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ko ē ngāue, ʻoku ngāue ʻa Melipoane state siʻisiʻi. Ē? Ka ko e kātoa, ʻoku melino ʻa ʻAositelēlia. ʻOku mau neongo ʻemau nofo hangē ʻoku mau pehē ʻoku mau ngali fakaʻofa. ʻIkai. ʻOku ʻikai fakaʻofa ʻa ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai e anga pē ʻemau nofo, mau lolotonga pilīsone he taimi ni. Mau lolotonga lokatauni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ngofua ʻo holo kilomita pē 5. Ē? Pea ko e kilomita 5 ko ia, ko e tau pē ki he shopping center, pea ngataʻanga ia ʻete kilomita 5. ʻOku ʻikai ke te toe aʻu kita ka toe ʻova atu. Ko e ʻova atu pē mo e haʻu mo e ono afe. So ko hono kehekehe. ʻO ʻova atu pē, ʻo ke luelue mai ki ʻapi mo e ono afe, ko e foʻi moʻua ai. Ke totongi. ʻOku ʻikai ke maʻu atu ki Sene. Ka ko e taimi naʻa ku ʻalu ai, ʻai misi ʻetau polokalama, ē? Ē, ko e ʻuhinga, ko e faʻa pehē ke u ʻalu atu tuʻa, ʻe fuʻu lahi ʻeku haʻu ki hē ʻo lea pea mahalo ko e paʻasaʻia maʻu feinga ʻeku faʻa haʻu ʻo tala atu moʻoni. Ē, ke u ʻalu ki tuʻa, kae ʻala feinga ngāueʻi mai haʻane fuʻu paʻanga tali mai, pea ʻoua te tafoki e taimi ko ē ʻe vaheʻi atu haʻane fuʻu ʻinasi. Manatuʻi feinga, ko ʻemau fuʻu project ʻoku valu. ʻOku mau taha pē mautolu, ka ʻoku mau valu atu mautolu. ʻOku teʻeki ke mau, ʻoku teʻeki ke ilifia leva. Hangē ko e kau ʻAmelika, hangē ko e ʻofa, ʻoua ʻe ilifia leva, ʻo. Mou talitali mai pē hena. Pea ko hoʻomou fili mai. Pea ko hoʻomou fili mai ka ʻoatu he te mou lavaʻi ha taha. Mālie kuini. Ka mou toe fili mai ko e fai fakaʻalu hake ia taha ua. Ngali pē koe mo e kuini. Mo ki ai e taha ke pau. Kuini Kalata. Mo taha ko ʻosi pau pē ia. Ko e mou ʻilo ai pē ʻa ʻAo, mau kuini. Pea ko e mau ʻofa leva ke, ka ʻuhinga pē taha mo toe haʻu. Pea kuo ʻosi mau partner hena lovi. Ko e ngāue ke faʻa lahi ʻene mohe. Ko ʻenau tā ke fetuʻutaki, pea u seni atu e lingi naʻe seni mai ki Pokau. Pea ko ena ko e seni atu ko e tui pē moʻua e fefine he lolotonga fakaheka koniteina. Meʻa e ngāue ʻofa atu ki Tonga. Pea ʻoku ou kole eni ke, ʻoku ou fakamālō atu ki he ongo hama. ʻOku ou nofo maʻu pē ʻo sio atu ki he ongo hama. Ngāue lelei. ʻAi lama nau mo let's go. You know? Hangē ko e lau, tau poupouʻi kātoa pē. ʻAi le ʻū vaʻa kātoa. Ko e ʻalu kātoa pē ki Leimate. ʻIloʻi, ko e meʻa taha ʻoku ou saiʻia taha ai he sio atu. Taimi ko ē ʻoku tau fiefia. Ngāue fakataha mo feʻofaʻani ko ē ke lau lahi, lau siʻi, hē? Ko e meʻa ʻoku ou saiʻia ai. Ko ʻene lau pē ʻa taha ia ko e ʻuhinga mo e meʻa hangē ko ē ʻoku hoholo hifo ai pē au ia ko e maʻulalo, hē? Ka ko e ʻuhinga ko e ʻuhinga pē ko ia, nofonofo pē ʻi ʻolunga. Pea ne ange ʻa teke au ki lalo. Te u ʻalu momoko fakaʻatā sipa ʻo afe au ki Feletoa mo Mataika. Ka ko e ʻuhinga, sio atu, kei mālohi e tuʻu mai ko ena ʻa fetaiaki hoku taki. Ē? Ne tala atu hoku taki, ʻOku ʻikai ke mau vaivai, ʻoku ʻikai ke mau polo. Mau kei tuʻu mālohi atu pē. Ko ʻene tali pē ki he taimi, ko ʻene tā pē fafangu mo e pā meʻafana ko ʻetau lovai. Oi. Mālie Kuini. Ko ʻetau ngāue ko eni, ko e ngāue pē maʻa Sihova, ē? Ngāue pē maʻa tangata. Ngāue pē maʻa e ʻOtua. Lelei, mālō. Lelei, ʻOtua ia e ʻOtua. Pea mou ō huhu. Ko e ʻuhinga ke mou hao mei he mahaki ka ʻoua toe fai filifili mai ena feinga. He ko eni kuo ʻosi puka, nau kau he filifili, ka ko eni kuo ʻosi puka ʻeku huhu. Ke u ʻalu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻIo, te ke ʻalu. Faʻahi atu ki ʻAfika, ki he fanga tokoua ko ia, tuku atu ko e Sāteki, ko e mālō ia hoʻo haʻu ke na ko e tuku mai kulia, ko ke hū mai ke sumu. Pea ʻoku ou fiefia he sio atu kiate koe. Kuo ke haʻu ki he sumu ke ʻiloʻi ko e siana fonua koe, siana tangataʻi fonua koe fonua. Naʻa ke ʻilonga he ʻoku ke kei mālohi. Ko e tuongaʻane ko eni, ko e siʻi fakaʻofa he ʻoku anga fakalongolongo ko e ke hanga ko au ʻo anga lelei hangē ko e ʻankolo ko e metepi. Ma ko u maʻu ʻeku hoko ki ai. Ku hoko ka sone maʻu. Ka ʻoku ou fiefia ai he ko e ngaahi ʻeku laukau ʻaki e fonua. Mālie. Fiefia ʻeku sio atu ki he feinga ʻoku ngāue mālohi mai mei Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke toe ʻalu ia ki Longoteme, ʻo kau ki ai, tafa taha pē ki ai. Lolotonga Longoteme pē eni ia. ʻA ia, ko e ʻofa lahi ki he taha kotoa, ko e kakai ko ena ʻoku nau tala mai, pe ko e hā ʻoku ʻikai ke u toe ʻasa ke sumu, ko eni ʻoku ou haʻu ke sumu, ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke u puli ʻo puli ia. Ko e puli pē ko ē ʻo sumu ki he Lamanau, puli atu ʻo sumu ki he mau ʻAositelēlia. Ko e maha ʻofa lahi atu kia moutolu kātoa, ke ʻikai te u anga lamingoa, ʻofa atu kia Naʻa. Kia Naʻa ko e taha ia ha fefine mahuʻinga, ko haʻu ʻo fakatō ki lalo ʻi hotau kolo. Ne ʻofa, ke mou fakatokangaʻi ʻa Naʻa, ko e mālō ʻene loto māʻulalo ke haʻu ʻo kau ʻi he fonua. He, ne siʻi liʻaki hono fonua kae haʻu ʻo teka holo hotau fonua. Pea mou ʻofa ai. He ko e anga ia meʻa ʻoku te haʻu ʻo liʻaki ʻa Veitongo kau haʻu ʻo teka ʻi Leimātuʻa. Sio ange ko e meʻa tatau. Ko e ʻuhinga he feinga he nau tupu au he. Sio ange ka ko ʻeku ʻalu ko ē ʻo ʻilo hoku fonua liʻaki ʻa koe kau teka mai leva. Hiki ʻa Lama. Teke Lama. Mālie. Ke nofo ai pē ʻi Veitongo mo e fakahela. Ai, ʻoku kiʻi tuʻu ʻa Veitongo ʻi muʻa ʻi Longoteme. Tuʻu ʻa Longoteme ki muʻa. Kehekehe ia. Pea ko ia ʻe Solo ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he tapa kotoa ʻAmelika. Pea u fakamālō atu ki he Kuini ʻo ʻAmelika ʻene ngāue mālohi mei hena mo e lava hoʻomou project. Pea ʻoua te mou sio pehē mai kia mautolu. Ko mautolu ko ʻAositelēlia ʻoku tuʻu lelei. ʻOku kei fakaʻofoʻofa pē, kei lele lelei pē mo e mau faifekau ʻa ʻAsipeni. Pehē kia Longo mo ʻene fānau, ko e kau taki ena mautolu homau state. Ka ʻoku sai e meʻa kātoa, ko e ngaahi meʻa pē ko e ʻuhinga ko e mau lockdown ʻoku hangē ai pē ʻoku mau nofo pilīsone, ko e teʻeki ai ke ngofua he kapau naʻe ʻosi ngofua ia. Ko e fuoloa ʻe mau ʻosi concert muʻomuʻa pē mahalo mautolu ia. Ko ia ai ʻe tuku atu leva faingamālie ko eni maʻa feinga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Mālō. Ko ia pē Solo. Mālō. Mālō. Ke taʻahine Alaska. Ke ʻomai, taʻai pē ʻomai mau kiʻi koula mei hena mati. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe ʻAkanesi. ʻOku ʻi ai foki e kulupu ko eni ʻoku nau fakahoko atu ʻetau Zoom ko e fika ua, he ʻosi ʻetau Zoom ko eni. Nau lele foki nautolu mei ai ʻo aʻu ki he tuʻuapō mālie pe ko e hengihengi ʻenau Zoom. Ko e kulupu ena naʻa nau fili ko ʻAkanesi ke kuini ʻi ʻAositelēlia. Pea nau hanga leva ʻo ʻave leva nautolu ki ʻAositelēlia ke fakahā ʻAkanesi ko e kuini ia. Ka ko e kuini loiloi pē, ko e kuini fakaloiloi pē ia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia. Naʻe kau ʻa Feʻao he fili ko ia. ʻE Solo, ko hono kiʻi fakamahino atu eni. ʻOua te mou toe tokanga kuini mai mautolu ko e Kuini Lithuania pē au. Naʻa ku tala pē kia nautolu. Ko au ko e Kuini ʻa Lithuania. Good. Mālie. Ko e kuini pē au ko e. You know, that's it. Ko ia. Sai ke tau ʻilo. ʻIo, ke mālie e hū ko ia, ʻAnesi. Mālie, mālie. ʻE mālie ʻaupito, ē? ʻOfa atu. ʻIo. ʻOfa atu Kuini. ʻOfa atu Queen Agnes Liheng. Kalofiama, ko ena ʻoku ke ʻi loto ni hena ke hū mai ai pē, ke tau haʻu ai pē ʻAositelēlia na ke mou ʻosi mai. Agnes. ʻIo. Ko e pē ke u hūfanga pē fakatapu ko ena ʻe fakatapua, kamataʻanga ʻetau Zoom ʻi pō ni, kae ʻatā pē muʻa moʻoku ke u kau atu ai, ke tau talanoa ko ē fai ko ē pō ni ko. Fiefia foki e hū mai ʻo kau he siʻi. Tau femātaaki atu kimoutolu kotoa pē, ʻoku fuoloa ʻetau fefilimaki. ʻIa, ko e taha ia e fiefia he pō ko eni ko e ngā ko e femātaaki mo kimoutolu. ʻIa, ko e fanongo foki e ngaahi talanoa ko eni kuo fai ʻo fekauʻaki mo ʻemau project ko ena ʻamautolu ko ena ʻAositelēlia ni. Pea te u tuku muʻa ke u lave ki heʻemau project ʻoku. Ka pea ongoongo ʻoku sai pē ʻemau nofo atu ʻemau staging Vikatōlia. Sai pē ʻa e longo, ko ia ʻa e filei ke mau kulupu ko eni Melipoane mo. Pea ka ke tangataʻeiki faifekau, ʻAsipeli. Pea mo kinautolu kotoa pē, ʻa e kau mēmipa kotoa ʻemau kulupu. Mau, mou lelei pē ko e ʻikai ha taha ʻe faingataʻaʻia he mahaki ko eni lolotonga tō he fonua. ʻOku meʻa ʻoku tupu ai e fiefia, he fiefia ni ke kaungā kau ko ē mo kimoutolu. Pea ʻoku ʻofa lahi atu kimoutolu. ʻOfa atu. Ko ʻemau project foki ko e hangē ko e lau ko ē ʻa e meʻa, ko e project ʻamautolu, ʻoku hangē ko e ngali tuʻu faingataʻa foki ia ʻemau project, ko e ʻuhinga pē ko e senitā eni ʻoku mau hanga ko ē ʻo feinga ko ē ke langa. ʻA ia ko e ʻi Leimātuʻa pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi ʻū meʻa, hangē ko e lau talamai ʻoku ʻi ai, ko e project ʻe valu. Ko e project ʻamautolu taha pē ka ʻoku ngaahi meʻa ko ē ʻoku alea ai, ʻoku ʻi ai hono ngaahi kongokonga lalahi ke fai hono alea ai, ko e ʻuhinga ke mahino ka toki fai hono ʻoatu ko ē ke fai ki ai e sio. Pea ko ʻene tuʻu e taimi ni kuo ʻosi, ke mau talanoa ki ai kuo ʻosi, hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai ko ē, ʻa kimuʻa ʻe kinautolu kimuʻa, kuo ʻosi lava ʻemau project hono alea ai ka ko e ʻoatu foki ki he fonua ke nau sio ki ai, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fehuʻi ke fai mai atu, kae toki fakafoki mai ke sio ki he ngaahi meʻa papaʻanga. ʻOatu ʻetau vahevahe. Ko e mālō pē, ko e meʻa pē, mo pē, mau kiʻi ngali fakaʻofa ko ē. Ko e teʻeki ke mahino e meʻa ko ē lolotonga. ʻOku tuʻu lelei pē pea ʻoku lele pē tatangi e fokotuʻutuʻu ʻoku fai. ʻEmau sea mei Melipoane, mei Senē. Pehē foki ke kinautolu kotoa pē ʻoku nau fai mai fatongia mei pau. Ke talanoaʻaki pē mau kiʻi Zoom pē Falaite, fai mau talanoa, e fokotuʻutuʻu ko eni pau. ʻOku lele matangi pē mau fokotuʻutuʻu. ʻIa, vave ni pē ha mou sio ki hono ola. ʻIa, ko e meʻa ko e project ʻamautolu ko e ke hangē ko e project ko ē ʻa e keli vai ke, ko e meʻa mahino pē ia. ʻA e fai keli vai, ko ʻosi fai ngaahi ngāue ko e meʻa faingofua. Ka ko ʻemau project ko e kiʻi meʻa, kiʻi faingataʻa ki, ko ʻetau shopping center, ko ʻetau hangē ʻetau center, ko ʻetau nofo muli, tau ʻiloa ko ʻetau loto shopping center ko ʻetau. Pea ʻoku pau ke ʻai foki ia ke pau, pea aleaʻi ke pau. Pea ko e ngaahi meʻa tuʻutuʻu ia ai ke ke mahino hono fokotuʻutuʻu, kae toki lava ke tau sio kātoa ki ai. Kae vave ni pē lau mei he māhina ʻe taha, tau sio kātoa ki ai ki he fokotuʻutuʻu ko eni mo hono fakapaʻanga mo e meʻa ko ia. Pea te mou toki ʻiloʻi leva ko ʻemau project ʻoku lele pē mata. ʻA e anga ko ē ʻemau. Pea fiefia ʻaupito kimautolu e group ko eni mei Melipoane, kae pehē ki ai pē foki homau, e konga mautolu ʻi Vikatōlia ni pē ko Militula. Taha e foʻi group mālohi pē ʻoku toe tuʻu mai mei ai, kaungā kau ʻi he lele ki heʻetau ngāue, ʻi he tokotokolahi ʻetau kakai mei ai. Ka ko Senē pē ʻoku tokolahi ʻaupito, ko e meʻa ʻoku tuʻu ai, ʻoku ʻi ai pē ʻemau sea mo kinautolu e tauhi paʻanga mo e sekelitali te ne hanga lipooti atu kiate kimoutolu ʻetau fuʻu lele ko ē ʻetau ngāue ko ē kau. Pea hangē ko u sio foki ʻoku hohaʻa mai foki ʻa Kenneth mei ʻAmelika. Ko e pau pē ke pehē kau tama pehē ke nau hohaʻa mai. Ko e ʻuhinga ʻoku nau loto foki ke fai mo ʻoange haʻanau ʻinasi, haʻanau kau mai ki heʻetau meʻa. Ka mou talitali pē kuo pau pē ke ʻoatu ʻetau meʻa, ʻetau ʻinasi. Ko u loto pē ke u talanoa ki ai ʻo fekauʻaki ko ē mo ʻetau meʻa. ʻOku mau māfana pē ke fai e ngāue, pea ʻoku mau loto lahi pē ke fai ʻaki ʻetau ngāue. Ko hono ʻuhinga he ko ʻetau ʻofa ē ko ʻetau feinga pē ke. Pea ʻoku mau fai tukuingata pē ko mau lelei taha pē, mau feinga ke fai ʻaki ʻetau ngāue ko lele lelei ʻa ʻemau ngāue. Ko u fakaʻosi ʻaki ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mei he state kotoa mei ʻAmelika, pehē foki ki Nuʻusila, ʻofa atu ki he Tō Sea, feinga. ʻOfa atu foki Kenneth, fuoloa e taʻe sio kiate koe, ʻoku ou fiefia ʻaupito he vakai atu ke kei fakaʻofoʻofa mai pē ho fōtunga, ko e ʻofa atu kiate koe. ʻOua te ke hohaʻa mai, he ʻoku mahalo ko e toki ʻiloʻi eni ʻoku ou kau atu mei ʻAositelēlia ni, pea te ke toki falala leva ki heʻetau ngāue, meʻa te ke hohaʻa mai, he kuo pau pē ke fai hotau fatongia. Ke tau toki fai ʻetau ngāue kau. Pea he ʻofa atu kia koe Solo, mo hono fai ʻetau ngāue. ʻOfa pē ke kei fai tāpuekina pē kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. Ke pehē pē tau kei māfana, tau fiefia ʻi heʻetau feʻaʻaki, ko e ʻuhinga ko ʻetau ngāue ko eni, ʻi heʻetau ʻofa ki hotau fonua. Mālō ʻaupito, pea e kiʻi lea ʻoku fai atu. Te u malanga. ʻOfa lahi atu, toua. Mālō ʻaupito. Solo, mole pē pe lava fai atu ha kiʻi fehuʻi. Ko ia. Fai atu, Kenneth. Fehuʻi mai, ʻIo. Kole pē ke u fakatapu, ko e anga pē ʻeku muimui mai ʻetau fononga pē mei he kamata. Ko e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kolo. ʻOku nau fokotuʻutuʻu ʻo ʻomai ki he ngaahi fonua muli ke nau piki mei ai ʻa ha project ke fai. Pe ʻoku tau kei nofo pē ʻi ai pe ʻoku tauʻatāina e ngaahi vahefonua ke nau tuʻutuʻuni ʻa e ngāue ke nau fai. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e fehuʻi mahuʻinga eni kuo ʻomai ʻe Faifekau. Ko ʻetau founga ngāue foki naʻa tau kamata mai ʻaki, naʻa tau lele mai ʻaki ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Ko e ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku ʻomai ia ʻe he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua mei Leimātuʻa. ʻA ia ʻoku nau ʻosi tuhuʻi mai pē ngaahi fiemaʻu vivili, pea ʻomai leva ia ki he vahefonua ko ē ʻoku nau fai project ke nau fili mei ai. Ko e konga ia ʻoku tau tatali ko ē ki ʻAositelēlia, te foki ke nau ʻasi mai, ke nau ʻomai, naʻe ʻosi lisi mai pē ʻe he kōmiti mei Leimātuʻa ia ngaahi fiemaʻu vivili. Ka ko e konga ia ʻoku teʻeki ke tau sio ko ē ki ai mei ʻAositelēlia pe ko e hā ʻenau project ʻoku nau ʻai. Ka ko e founga ena ʻoku tau ngāue mai ʻaki. Mālō. ʻO ia. Mālō Solo. Mālō Faifekau. Ka ko e founga ia. Ē. Mālō. ʻIo, ʻio, lea, mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē. Solo. Ka ko e lea ke u hūfanga pē mo tau. Patu pē ki fakamahino ko eni fekauʻaki mo e fehuʻi ko ē ʻa Tūʻuta. Ko e project ko eni ʻoku mau fai, ko e taha pē ia he ngaahi fiemaʻu ko ē naʻe ʻomai ko ē mei mātuʻa ke mau fili ai. Koeʻuhi ko naʻa mau fakalea pē ko e senitā fakafonua, ka koeʻuhi ko e kau e malaʻe ʻakapulu ʻi hono fokotuʻu mai ke fai hano ngāue ki ai. ʻA ia ʻoku mau hanga ʻo ʻave ai ʻo ko e kau kātoa ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻoku mau fokotuʻutuʻu atu, ko e meʻa pē ia naʻe ʻomai he mei mātuʻa ke mau fili mei ai. Ka ko ena ʻoku mau ʻosi fakafoki atu e meʻa ki he mātuʻa, ke nau sio ki ai mo nau hanga ʻo fai e tāmape, mau kei tali eni ki heʻenau meʻa ko ē fokotuʻutuʻu ke fai, pea fakafoki mai. ʻOku lau pē, ʻe pehē ia ko e konga ʻe valu, ka ko e fanga kiʻi meʻa pē ʻoku iiki. ʻOku ʻikai ke lau ʻo pehē ka ko e ʻuhinga pē ia naʻa ko e faʻo he foʻi project, ko e foʻi ʻiuniti ʻe valu. Hangē pē eni te u fakatātā ki ai. ʻOku fiemaʻu ia heʻemau polokalama ke mau ʻai ha container, ha plug container. Pe ko ha tuʻunga container ʻi he malaʻe fakafonua, pe ko e fale fakafonua, koeʻuhi ke faʻo ki ai e ngaahi meʻakai ko ē ʻa e fonua, ngaahi meʻakai ko ē ʻa e fonua, ke ʻomai ki muli ʻo fakatau ai ke maʻu ai siʻanau kiʻi tola. So, ko e fanga kiʻi meʻa ko ē, ko e ha meʻa ia ʻoku lalahi. Ko e ʻiuniti pē ia ʻe valu ka ko e fanga kiʻi ʻiuniti iiki pē ia. Ko ʻeku ngali taku pē ʻa pehē ʻoku lahi ko e valu. Ka ko e tali pē, ko e project ʻoku mau fili, ko e taha pē ia he ngaahi ʻū meʻa naʻe ʻomai mei he fonua. Ko ia pē, ko ʻavatu. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō Taiki. Solo, ʻoku ou fakamālō atu pē ka fetaʻiaki. ʻI he tali, naʻe ʻikai foki ke fai ha fehuʻi ia pē ki he project ko ē ʻa Australia, ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻa e lisi. Ke hangē pē ha fakalanga ʻa e fakakaukau ia ki he kahaʻu, he toutou ʻohake pē ʻa e fakakaukau mahuʻinga pē ke tau fononga mo ia, telia naʻa kaihaʻasi ʻetau, ʻa e faʻunga ʻo e langa fonua. Mālō Solo. ʻIo, mālō ʻaupito, Faifekau. Mālō, mālō. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakatokanga pea mo e fakamanatu ko ē ʻoku fai ʻe he Faifekau ki heʻetau ngāue. Ka naʻe ʻi ai pē foki ʻetau ʻuhinga naʻa tau ʻave ai e meʻa kotoa kia Fotu mo e ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti mei he mātuʻa, ke nau tataki mai ʻetau langa fonua pea mei ai, he ko kinautolu ʻoku nau nofo tonu ʻi Leimātuʻa. Ko kitautolu ni ʻoku tau nofo holo he ngaahi fonua muli, tau fanongo talanoa pē taimi ʻe niʻihi pea tau kumi holo e ngaahi vitiō ʻa e niʻihi ʻoku nau hulu mai. Ka ʻoku nau ʻi ai, ʻoku nau ʻilo e ngaahi fiemaʻu vivili ʻe lava ke fai mei ai ʻetau ngāue mo e tokoni ko ē ʻoku tau fai. Pea ko e hangē ko e fakatokanga ko ē ʻoku ʻomai ʻe he Faifekau, ke ʻoua naʻa ʻi ai atu e ka vahefonua ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fili ʻa ha meʻa, hanau project mei he meʻa ʻoku ʻomai he kōmiti, ka nau haʻu pē nautolu ia ʻo fai pē ʻenau fiemaʻu ʻanautolu, ko e ʻuhinga ke tau nofo pē heʻetau founga ngāue. Pea ʻoku mahuʻinga. Mālō ʻaupito ka mou lea mai pē kāinga ko ena ʻoku. Mālō, Solo. ʻOku toe pē ʻetau taimi. ʻIo, Salesi. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē ngaahi fakatapu mataʻanga ʻetau sumu. ʻE atu pē ʻa kiʻi lave mo kiʻi ongoongo atu mei he kiʻi feituʻu ko eni. Mālō. ʻIo. ʻoku tōmui mai foki ʻenau toki lava mai eni, mou laveʻi pē ʻa e tokoua ko ena Feki. Mālōlō. Mau lava eni ke na toki ʻosi eni fai kiʻi failotu. ʻAlu ko tā ke ki kāinga Leimātuʻa ni ʻo mau ʻave mau ki hala. Kiʻi fakaʻofa. Ko e tangata ni foki naʻe mou ʻosi kutu la kotoa pē. Au matuʻotuʻa e tangata ko eni ʻa Feki, ʻene faʻahinga tōʻonga mo ʻene sīpinga. ʻAna kau ʻaupito ia e tangata ʻo e motu ni. ʻIkai ke puli ha taha ia e ʻino tangata ko eni ko Feki. Naʻe ʻikai te u ʻamanaki au ʻe fuʻu tokolahi pehē fai motu. Ko e konga mai ia ki mui ngaahi talahi, ko e naʻe ʻikai ke mahino ia pe naʻe siasia loa ʻa Feki fē. Ka naʻe fakaʻohovale ʻo atu ko tau eni he putu holo ʻaupito. ʻIkai ke ngata he ngaahi fāmili, ka mai he ngaahi siasi. Ka ʻoku nama fetaulaki ai pē mo Vasiti. Taulaki ai mo Vasiti, pea lava atu e kiʻi fatongia ko ia. Ka ʻoku fai pē hono kiʻi ʻapo ʻapongipongi. Mei he 5 pē ki he 10. Ka toki malangaʻi leva he Sāpate ʻo he Falaite ʻo fai ai pē hono meʻa. ʻO ia te kiʻi ongoongo. Fai atu mo mau ki motu ni. Koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni kuo ne siʻi mālōlō. Sai pē te fānau. Tangata ni foki ʻoku laveʻi. ʻIkai ke ʻilo pe ko fē mali ko ē ʻe fai ki ai e sio ʻa e fānau. Mali atu mo ē pea vete, mali atu mo ē pea vete, pea toe ai pē mo e ʻū mali kehekehe. Ka ko e tangata pē ʻoku mali. Naʻa ku haʻu ki motu ni he 81 ki heni ko e ʻana mo e meʻa, mau heni ai mo e pasitoa mo e meʻa. Mau nofo heni. Ena Feki pea mo Robert Manufekai, mau laveʻi pē Sāteki mo Sēneti meʻa. Mau pē kau lekau ke nau laveʻi ʻa Robert. Mau takai holo ai pē heni ʻo. Ia ki feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai naʻe faʻa ʻeva mai ʻa Lopeti ki hono mau faʻa inu heni. Pea foki atu ʻa Lopeti ia tui ʻe ia e motuʻa pālangi he hala he paiki. Pea ne toho ai pē ia e motuʻa, toki homo pē motuʻa. Pea foki ʻa Lopeti ʻo fakahū, ʻo hopo fakafoki atu ai pē ʻa Lopeti ki Tonga. Lopeti foki naʻe hiki mai pē ia mei he mātuʻa ko e nofo ʻi Pelehake. Fanongo atu pē mālōlō ʻa Lopeti. Ma vilo takai holo ai pē eni mo Feki. Naʻa ma nofo mo Feki, ke kiʻi loki pē ʻi feituʻu he ʻo Hapalaiki. Ka feʻunga mo e haʻu ko ē ʻa Talite mo e fānau. Tale vaka Feki ke kumi mai feituʻu ko ē nofo ai tau. ʻIkai ke loto ke ʻai siana ka ke mavahe ku ngau haʻu. Fānau. Kau pē teni e tangata lahi ʻo e fonua. Neongo ʻikai ke fuʻu mahino e lotu naʻe kau ki ai. Ka naʻe ʻikai toe ha tafaʻaki ia e tokoni ʻa Feki. Fai pē ha meʻa, ʻasi ʻa Feki. ʻI ha siasi, pe ko ha fāmili pē fai haʻanau meʻa. ʻAsi ʻa Feki ia pea ʻoku tangata fuʻu ʻilonga ʻaupito. Tala pē ia hono meʻa fakaʻeiki. ʻA ena pehē kakai ʻe ngali tuenoa. ʻOku ʻilonga pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata naʻe tō lahi ʻaupito ʻi siasi. Tō lahi pē mo e ngaahi fāmili ia. Nau ʻofa ʻe motuʻa tau tokoua ni. ʻOku ʻi ai e falahi atu kiate kimoutolu. Mālō hono fai lau. ʻOua te mou hohaʻa motuʻa ʻAositelēlia ke hohaʻa atu e kau tama ko eni, mou kōlua lelei. Ngāue. Ko e falahi atu, Fatu Sadek, Fatu Kennedy. Fatu. Fatu atu moutolu, Fatu Solo. Mālō. Mālō. Mālō, Fesi. Mālō, Fesi. Salesi, ʻa ia ʻoku ʻapo ia, ʻapo he ʻapongipongi ʻo e taimi Falaite. ʻIo. ʻE, Tupou, ko ena ʻoku ke ʻasi mai pea ke afe toe pē kia koe, ē? Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Solo. ʻOku ou kole pē ke fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kātaki pē ʻa e lea. Kau ʻofa lahi atu ki he konga ko eni ʻoku tau Tau fesiofaki he pō ni, mālō hotau kei mākalo, kei tauhi ʻofa ki he ʻOtua, ki hao. Kuo mahaki fakailifia ko ē, mākalo, tau kei malu pea hao pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tōmui e kuku mai, ko e teuteu au ia ke u ʻalu he Falaite, pehē au ia ʻoku toki fai tu he Falaite. Pea u toki mahino he efiafi ni, he u fanongo ke u fai lotu tā ko e tapu ʻoku ʻapo ʻa pongipongi. ʻUhinga ʻeku tōmui mai ko e fakamāʻopoʻopo ʻeku kiʻi kato ke u lava atu ʻa pongipongi ke u ʻalu ʻo fakafofongaʻi atu e langa fonua Honolulu ki he taʻahine ko Vāsili. Neongo pē te u tōmui atu kapau pē ke u ʻalu ʻo fakakakato ia. Hangē ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sālesi. Ko kimautolu foki ko e kau paionia ia ʻo Maui, kau toka ʻi he ʻuluaki taimi ni. Alo. Tangata ko eni ko e tangata ʻaonga lahi faufaua. Ha taha pē naʻe ʻikai ke toe fakalaulau ʻa Fefeʻa. Pea ʻoku ou fiefia e ongoongo kuo fai mai ʻe Sālesi ki he tuongaʻane ko eni. Mahino pē hono ʻaho, hono ʻaho. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu, te u lele atu ʻapongipongi ke u ʻalu ʻo tuʻu fakataha mo Vāsiti ʻi he Feimasi mo e tuongaʻane ko eni pea te u tala ai pē homou ʻofa. Ko e langa fonua, e fāmili, pea mo e kāinga kotoa ʻoku ʻi ai, neongo ʻalu atu au kuo ʻosi tuʻu ia. Sini, ʻiloʻi pe ko e hā kuo te taʻemaʻu pehē, ngaahi ʻaho ni meʻa mālie pē ʻoku ʻiloʻi teʻeki ai ke tanu, naʻa mo toki ʻalu atu au kuo ʻosi tanu, ʻosi tuʻu ia. Ka ko e fiefia mo e lea maʻa Sālesi ʻoku fakamahinoʻi ai pē ʻoku tanu e putu, ʻoku ʻapo e putu ʻapongipongi. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻofa atu ki he Taʻahine Kuini ʻo ʻAositelēlia. Ko e Mālō. Fiefia maʻu pē foki tautolu ia, ko e ke tau hohaʻa tautolu, ke lea mai ha taha ke. Ko ia. Fai pē hono ko e lau ko eni, meʻa, e polokalama ko eni ʻa e Palēmia. Ko Masi pē. ʻOku fai pē ʻe Leimātuʻa ia ʻenau faʻahinga tōʻonga, mo ʻenau faʻahinga polokalama ʻoku ngali pē. Pea ʻoku ou tokanga atu ʻe Kuini ʻAositelēlia, ʻoua te ke hohaʻa, ʻoku tonu ke hohaʻa atu ko eni ʻa ʻInasi. ʻOsi Kilisimasi, ʻosi mo e fakaʻosi taʻu, pea ʻosi mo e ke lotu. Ko ia. Ko ia. Pea ʻinga leva ke meʻa he ko e tatau, pea tala mai he muʻa mo tala mai ki mui ko e meʻa tatau ai. Ko ia ʻoua te ke fuʻu hohaʻa koe mo ho kākā ki he. Hohaʻa atu ʻa ʻofa feʻao ko eni mo e ʻamipasitoa, ka ko e ke nau ki he. Ka naʻa ki pē tānaki ha ko e Keneti mo tānaki pē ʻo tā. Ia. ʻO mai pē ʻo ʻikai ke toe fai ha lau kovi ʻaki Honolulu mo Alaska, he kuo ʻosi maau e koula ʻa mautolu. ʻOua naʻa mau toe kole tolu ia koula. Tuku ia ke fakakakato ʻaki homau fatongia ia ʻo mau. Ko e koula ʻo mautolu ia te mau fai fatongia. Ko e ongo pē Honolulu ni ʻoku sai. Pea ʻomai mau sekelitali, ʻomai kiʻi tokoni ke lele atu ko ia kia Vāsiti. Pea ko e neongo ʻene siʻisiʻi, ka ko e moʻoni lau ko e siʻi pē kae hā. Pea mahino pē ko e kāinga mo e toto, lava atu ʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fakafiefia ʻetau sio ki Tonga, ʻi Leimātuʻa ʻa Sāpate nau hiva fakaʻofoʻofa mo. Fonu Facebook ʻa he fetohiʻaki mālie hiva. Talamou mo hono kakai. ʻAho ni toe polokalama. Polokalama tau fiefia. He ko e ko eni ʻo ngaahi meʻa vai. Ka ko e tau fiefia, he tau ala pē mo tau fai ke tau kai. Papanga sēpuni kitautolu. Tau ala pē ʻo fai tau ngaahi tokoni, ngaahi meʻa tau ala lava. Ia, ke anga ia, kaka, ka ko ia tau fiefia. Pea ko tau ilifia naʻa mate ai pē ʻa e kiʻi matāpule ia ʻa Lēmia he ʻaho ni mo Luiki he mātuʻa. Ka ko e ai pē ia, ia, Pea ʻoku hangē fanongo atu ko e fale ko e langa ʻi he ʻaho ni. Pea kole mo ʻenau hā, ʻoku tau pehē pe ko e hā ko e faʻa kole pē ʻa e kau mātuʻa. Pea ʻoku tau fiefia, ko e kole ko ē naʻe fai ʻe Maʻu Sāpate, ʻoku meʻa lahi ia hano toʻo atu puleʻanga ai. Pea ko ia. Ko ia ko e meʻa ʻoku tau fiefia, tau tau ngāue kautaha ko ē langa fonua. ʻAlu fakataha pē mo tau lotu pē ʻo kole ke ngaahi tokoni ke taha mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ko ia ʻe fālahi atu mei Honolulu, neongo pē pe ʻoku mau ngali pē, mau kei tuʻu pē mo e lau. Ko e hā pē ʻa e tuʻu fai mei ʻAositelēlia te mau tali. Kakato. ʻOfa atu Naʻa, ʻofa atu Naʻa ʻo ʻasi mai ko eni, pehē kia ʻAkanesi, pehē kia Kato. Mo e kau fefine, toutou ōmi ʻo fakamāfanaʻi ʻetau fale ni he uike kotoa pē, ʻofa atu foki e kau tangata, fanga tuongaʻane, ko e fefine ʻo tama ko eni ko Kalofia. Kuo ʻiloa ʻeku maʻu ko taʻu eni ʻa ko taʻe sio ki ai, ko fakafiefia. ʻAi maʻu e ke ti manatuʻi au ia ʻe Kalofia ma ka vai fiefia. Uncle Tuineau, ʻasi mai mei hē. ʻOfa atu Tuineau, kiate kimoutolu ʻi tuku kehe pē ʻa feinga ia, ʻoku mau fetaulaki, mau ke mau tō. Mai kehe pē feinga ia. Ko Sāteki, mo kimoutolu kotoa pē, ʻofa lahi atu, ko ia pē, ko e ke ha ongoongo lelei atu mei ʻotu ni. Ko e ongoongo pē ʻoku maʻu, ko ia, ʻe ʻulava, mei a Falaite ko Sita. Feinga ia. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu, mālō. Fatu Mau, mālō. Mālō ʻaupito Tupou. Kāinga ko ena ʻoku ʻatā pē kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke fie lea mai pē. ʻOku lea naʻa faifai ʻoku lea. Tuineau, ʻoku ke lea mai Tuineau, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai? ʻAi, maʻu pē Solo, mālō. Mālō ʻaupito. Ko ena ʻoku ʻatā pē ke mou lea mai pē kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mou lea mai ki ai, pea kapau ʻikai te tau fakaʻosi leva. Kau kiʻi lea atu, Solo. ʻIo. Lea fē, kau kiʻi lea. ʻIo, Mafi. Solo, ʻio. ʻIo. Kae fakamalumalu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai. Ka ʻatā ke fai atu ha kiʻi lea. Ko e ʻuhinga ʻeku kiʻi lea. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Tupou ʻi he ʻaho Sāpate he fai ko eni e polokalama ʻa e mātuʻa. Feʻunga ia ʻoku lele ʻemau polokalama ʻemau lotu, mau Zoom. Tamai fita, ko ʻetau Zoom eni ʻoku fai. Ko peta, ko Zoom ena ʻa e mātuʻa fai ko e polokalama eni vete ʻaukai. Mai fita ke, ʻai hā, ʻa vete ʻaukai. Mai fita ko ʻetau lotu. Peta ʻa vete ʻaukai, pea ʻalu ia fai Zoom ko eni ʻemau lotu. Kau, peta kai au ia he meʻa ko ē ʻa e mātuʻa. Sio ai pē au ia ai ʻo. Kou fiefia, ko e ʻuhinga he naʻa ku ongoʻi ʻoku ou fiefia, kou kiʻi fie sio ange au ki he meʻa ʻa e mātuʻa. Kou ongoʻi māfana ai. Pea, kou fiefia ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hotau fonua. Fakamāfana, sio atu ko ʻenau, ko hotau kakai pea ʻoku tuʻunga ai ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou toe kiʻi fie lea atu ai, kou fie lea atu heni kia Naʻa, tokoua foki ʻa Naʻa. Ko e kāinga eni ʻeku faʻē, mei Kolomotuʻa. Kou fanongo pea u sio atu ka fita ko hai e fefine ʻoku teʻeki ke ʻoni ʻeku telefoni. Kou lele mai leva ʻoni ʻeku telefoni, tamai fita ko Naʻa. ʻOku fakafiefia kiate au ʻetau sio ki ha kakai ʻoku mali mai ki hotau fonua, ʻoku nau tuʻu fefeka. ʻOku ilifia au naʻa mālohi ange ʻa e tuʻu ia ʻa Naʻa ia kitautolu. Ka neongo ia ʻoku fakamālō ka Naʻa fakamāfana ʻaupito ʻoku sio kiate koe hoʻo poupouʻi mai ʻa e mātuʻa pea tā pē pea ngali. Ko e fefine ko eni talu pē hoʻo tupu mei he Kolomotuʻa. Pea ko e haʻu mei he taulanga mo e kolomuʻa ʻo Tonga, hotau fonua. Ke taki muʻa mai mei heʻetau ngāue. Pea ʻoku fakafiefia ʻetau sio ki ai. ʻOku moʻui ʻetau ngāue ʻi he kau ʻa Naʻa. Kau ʻa Naʻa ia he kau nima mālohi pea ʻoku fakafiefia kiate au. Pau moʻoni ʻa e lea ʻEiki te tau takitaha utu. Ko ʻetau ngāue ni, ko ʻetau ngāue te tau toki utu mei ʻamui. ʻIkai ke maʻu ia ʻi māmani, ngaahi tāpuaki, toki maʻu ia he taimi te tau foki atu ai ki hotau ngaahi ʻapi fakalangi. Fakafiefia ʻetau ngāue. Fakafetaʻi. Ko ʻetau ngāue ka ʻĒmeni. Fanga tamai, fanga tokoua. ʻOfa Kene, pea ko ʻetau ngāue. ʻOku ʻi ai hono fili. Pele ʻa fili. Ko e meʻa ʻoku ou lea atu ai kia moutolu. ʻAi ʻetau kato kātaki ke lahi. ʻOua. Ko ena ʻAositelēlia ni. Ko ʻeku pehē pē naʻa ma hanga ʻo taki e foʻi ngāue ko eni ʻi ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku ma tuʻu ai pē he feinga. ʻAi hono ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku te feinga pē ke uki mai ʻa e siʻi kāinga, ka te hoko pē ʻo ke inu ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke tau fepoupouʻaki, fengāueʻaki ha ngaahi meʻa ke lele matangi ai ʻetau ngāue. He ko ʻetau tokoni, ko ʻetau ngāue, te tau maʻu hotau ngaahi tāpuaki mei langi ʻamui, heʻikai ke tau maʻu. Ko e meʻa ʻoku ou lea atu ai kia tautolu kaungā fononga, kaungā Leimātuʻa. Taki ke māfana Kene ke tau ngāue, tuʻu ke maʻu, ʻoua ʻe ngāue, mo ʻene lālauʻi. Tuʻu ke maʻu. ʻI he fai ʻetau ngāue, ʻoua toe ngāue, ʻoua toe tuʻu mai ngaahi polokalama ko ē pea ke toe mahei. Tuʻu ke maʻu ʻetau langa fonua ʻo fai ke tau ʻeke ʻetau lama ke ki ʻolunga. Koeʻuhi ke siʻi moʻui ai ʻetau ngaahi kāinga, nau nofo ʻi Leimātuʻa, nau fiefia ai. Ko e meʻa pē ʻoku ou kiʻi fie lea atu, ʻoku ʻikai ke u fie lea ki he project, ʻoku ʻikai ke u kau au ai, ko e teki ʻa e fakamāfana. Pea pē kiʻi lea ʻoku ou fai, ʻofa lahi atu kia kimoutolu kātoa ko homou ngaahi fofonga. Mālō. ʻOfa lahi atu, Mafi. Mālō. ʻOfa lahi atu. Ka ko e moʻoni ē, ʻoku ʻai mai Mafi ka hū Mafi taiaki mo e loto. ʻIo, fetaiaki. ʻOku teke mai e meʻa ke kisi ko eni. Mau ke fetaiaki he meʻa kehe. Kai na ʻoku ʻi ai e meʻa Feletoa, ko e ʻuhinga e meʻa. Mālō. Te ke ngāue hū mai pē feinga. ʻO, ʻio, sai, ma, Neu, te ke lea. ʻAi pē koe. ʻOsi lea Neu. Mālō, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he tala fakatapu kuo kamata atu hotau fale ni kae ke u fakafofonga atu homau feituʻu ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Tauhi ʻetau moʻui mo hotau ngaahi fāmili, neongo e faingataʻa ʻoku ongona holo. Pea mo e faingataʻa fakamāmani lahi, tofanga e fonua, ka ʻoku tau kei malu mo hao pē ʻa e fale ʻo Fotu pea mo hotau kāinga. Neongo ʻoku ongona e ngaahi poʻuli kuo tō, tau fakafetaʻi pē ko e anga ʻetau fononga. Ka ʻoku fakafiefia ʻetau feʻaʻaki he efiafi ni. ʻOfa atu kia Sāteki, pea kia Keneti. ʻOfa atu ki he faifekau pea mei he ʻāngelo. Ka tuʻunga. Fakafiefia ʻetau feʻaʻaki, tau talatalanoa mo fai ai pē hono paotolo ʻaki e māfana koeʻuhi ko e uki ngāue ʻoku fai ki hotau fonua. Hangē pē ko e ngaahi ongoongo ʻoku fai, tau fakafiefia pē tau faʻa vakai atu ki hotau kolo. ʻEmau kiʻi meʻa fakaʻeiki ko eni naʻe fai, ka u siosio atu ko e faifekau kehe pē ʻe ua naʻe ʻi ai. Ko e toenga e fuʻu kau faifekau ko ē naʻe kau, ko e tokolahi ko ʻetau kau faifekau ʻoku nau ʻi Vavaʻu. Ka ko e meʻa fakafiefia ʻetau ngāue Keneti. Koeʻuhi ko ʻetau fānau ʻenau ala mai he ngaahi fatongia, hangē ko e kuo ʻosi naʻe ʻasi mai ʻa Vaituloa. ʻE pō ni ʻasi mai ʻa Tūtau. Tūtau, fakafiefia maʻu pē ʻo mou faʻa afe mai ʻo hotau fale, tau feʻiloaki mo tau fesiofaki. Pea langa ai pē ʻetau māfana mo e manatu. Koeʻuhi ko e kolo naʻa tau tupu ai. ʻOku ou fiefia lahi foki fanongo ki he lea ʻa e hoa Kipi. Pea Moʻoni ʻa Naʻa, mahalo ʻoku mālohi e konga tefisi e masiʻi ʻe ilifia sio ki he kakai. Ke haʻu ke tau kiʻi fesiofaki, koloa taʻu e fepulingaki. Neongo ia ʻoku fakafiefia ʻa e lea ngāue ʻoku fai he kau fefine. Pea tau tui ʻoku fakalotolahi pē kiate kitautolu. Mau kāinga foki heni ʻoku lelei pē ʻa ʻAokalani ni, neongo ko mautolu pē heni ʻoku mau kei loka. Toenga mei tuʻa ʻAokalani kuo nau ʻosi foki nautolu ʻo ngāue mo fai ʻenau ngaahi fatongia kehekehe. Mautolu pē eni toe toloi ki he kahaʻu. Ka ʻoku ongo mālie pē meʻa kotoa. Pea pehē ki he kāinga mei Waikato, pehē kau tama mei Saute. Lelei pē ʻa Nuʻusila ni. ʻOku ou fanongo foki he lau ʻa ʻAkanesi, hangē ʻoku lāunga ʻa ʻAkanesi. Nesi, ʻe ʻosi eni toe hoko atu e kōmiti hono ua te mau toe fakakaukauʻi ke toe fakafoki ho fitu. Ke ʻosi mai heni ka ke vevela, ē? Ka māfana pē. Pea kapau te ke moʻua pē koe Nesi he sumu, mālō ʻaupito kapau te ke moʻua. Feinga ke ke moʻua maʻu pē ke ʻoua te ke faʻa kau mai ki he sumu. Neongo ia ka māfana. Tau talanoa pē foki he poloseki ʻa ʻAositelēlia, ʻAositelēlia te mou moʻui he faʻa lau atu kia moutolu. He ʻoku ngali moʻoni e lau ʻa Keneti, hangē ʻoku kiʻi fakaʻofa ko hoʻomou lolongo. Ko ena, hangē ʻoku puli hoʻomou kau takimuʻa. Tātā fetaʻiaki ia mo Hōlani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hana lakanga ka na faʻa ʻasi mai naua he tau meʻa. Pea ʻasi mai na fetaʻiaki tala mai. Naʻa mau lau ke meʻa kehe ʻoku ʻosi ko eni tala mai ko e meʻa ʻe valu ia ʻe ʻai. Ka ʻoku ou fakamanatu atu pē fetaʻiaki ke ke talaange ko hoʻomou kau pule. Mahuʻinga pē fokotuʻu poloseki mo e ʻai ke lōlahi. Ka telia naʻa faifai ange, ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa pea hangē ha fuʻu misiume. Eni kuo na holoi tou tangata ki te kei lava. Hei, fai le pē. Au pē mo e fakafiefia pē tau fehaʻaki mo e langa ngāue fai. ʻOku fai pē ʻa e talanoa holo pē mo e kāinga heni, fai fetaulaki, fai pē kei māfana. Tafe ʻa e ʻau pea mo e matangi he ngāue ʻoku tau fai pea mo e tau faʻa sio atu tau. Pea ʻoku kei māfana neongo pē ko e kiʻi kiwi, ko e kiʻi manu ʻoku vaivai pea ʻoku ʻikai lata mai ki he ʻaho, ko hono nofoʻanga pē ʻa e poʻuli mo e momoko. Ka ʻoku ʻikai ko e mau meʻa ē te mau nofo ai momoko. Mau kau atu pē he tafe ʻa e ʻau. Alo. E māfana. Pea ʻoku mau nofo pē fetaʻiaki ʻo fakaongoongo atu. Hangē ʻoku mou fakailifiaʻi mai mautolu, ke mau tali ʻe ʻomai meʻa lahi, ke au mo ʻofa. Mou ʻomai ke lahi ka mou sio ki ai ki he taʻeʻosi atu ʻe ʻoatu ʻinasi. ʻAi, ʻe lahi atu, ka tau kina i kini nunu. Lea ko ia, ko e tau talanoa fiefia pē. ʻIa. Ongona foki e putu ʻo Feki, ʻo Kakalu mei ʻAositelēlia mo Puna Mamakamo. Ka ʻoku tau anga e tau fononga. Ka ʻoku mālō pē ʻoku ʻave taha, kae tuku tautolu, hoko atu e fatongia. ʻE tauange pē ki he ʻEiki, kei toka mai pē ha monū mo ha tāpuaki. Kei fakaava pē ngaahi matapā e faingamālie ke tau kei lava pē ʻo fai e feinga ke maʻu pē ha meʻa feʻunga, feau hotau ngaahi fatongia, pea ʻinasi ai pea mo e fonua ʻoku tau ʻofa ai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻofa atu ki he faifekau ʻo ʻAmelika, ʻasi mai pō ni ke tau feʻiloaki, moutolu kotoa pē, mālō. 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 Fatu. Mālō feinga mo ilifia mai ki ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻOku mālō. Te ʻata ha te ke te tokanga meʻa ke ke lea mai ka ʻikai te tau fakaʻosi. ʻO Hōlani ena ʻoku lea mai. Hōlani? ʻosi hola ʻi Feletoa. ʻO, mahalo kuo ʻosi hola, hola ni ia. ʻOku sai ai pē ke fai ai pē haʻatau ke te fakaʻosi ʻetau polokalama. Fakamālō lahi atu he lava lelei ʻetau polokalama ko ē he pō ni, ʻe kāinga langa fonua. Hangē ko ē ʻoku mou faʻa talanoa ki ai, ko e feongoʻaki holo e hake e ngaahi peau he ngaahi fāmili ʻoku ʻikai pē ke tuʻu ha taimi. Tau fakamālō pē heʻetau hao mai ʻo hoko atu pē ʻetau ngaahi ngāue. Ko e meʻa pē ʻoku mahino, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ʻe tuku ai e feongoʻaki, ʻetau feʻofaʻaki mo e feongoʻiʻaki e ngaahi mafasia ko eni ʻoku hoko mo e ngaahi peau ʻoku hake heʻetau ngaahi fāmili. Mo e fakamālō atu he ngaahi ngāue lahi pē ʻoku mou fai. ʻOku siʻisiʻi maʻu pē hono fakamālōʻia atu e feilaulau ʻoku mou fai ki Leimātuʻa. Tautautefito ki he langa fonua, ki he Lamanau, ko e Leskou. Ngaahi ngāue kotoa pē mo e liʻoa moʻui ko ia ʻoku siʻisiʻi maʻu pē hono fakamālōʻia atu pē meiate au pea mo kitautolu ʻoku tau lava mai ki heʻetau ʻo fai atu ʻetau ngaahi polokalama Zoom. Ka ʻoku tau fakamālō pē, ko e ʻuhinga ko e kāinga Leimātuʻa kotoa pē, ʻoku nau kei ʻofa pē mo mamahiʻi hotau Leimātuʻa ke fai foaki. ʻOku kole atu pē ki he faifekau mei ʻAositelēlia, kia Kalofiama, ke ne fai mai haʻatau fāmili, pea tau toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu ʻi heʻetau polokalama langa fonua. Mālō Kalofiama. Mālō. Mālō. Fiama, miuti ʻo. Kalofiama, fakamoʻui mai hoʻo ʻotiʻo. ʻOku miuti hoʻo. ʻOi, mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakaʻapaʻapa ʻAfiona. ʻIa. Mau hanga fiefia atu he efiafi ko eni, pea mo e loto hangamālie. Mau fiefia ʻe ʻOtua ko ʻemau kuo aʻusia mai e ngataʻanga e polokalama efiafi ko eni. Mālō. Muʻa ke mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua ko hoʻo kei ʻomi kiate kimautolu e faingamālie. ʻIa. Ngafa kehekehe ʻi he fāmili, ʻi he fonua, siasi. Ke mau toe aʻu mai ai ki he ngāue ko eni ʻoku mau fai ko eni. Pea ko e fakamālō ʻoku mau fai ʻe ʻOtua. ʻOku ke kei ʻomi pē ʻa e poto, pea mo e ivi ke fai atu e ngaahi fatongia ko eni. Mau hanga atu kiate koe ʻOtua, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku mau fai. Mau fanongo fiefia, ko e ʻuhinga ko e kei hanga he ʻAfiona ʻo tataki kimautolu. ʻI he ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻi he ngaahi project kuo lava atu, pea ʻoku mau fiefia ʻOtua, ʻoku mau sio ki he ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai, ʻo ʻikai ngata pē ʻiate kimautolu, fai atu e tokoni mei muli. Ka kiate kinautolu ʻoku nau nofo mei homau fonua, ʻemau kaungā kau, hono fai ʻemau ngāue ni, pea ko e meʻa fakafiefia. ʻIa. Ko e ʻuhinga ko ʻemau ʻiloʻi ʻe ʻOtua, ʻoku mau fengāueʻaki fiefia, ko e langa fonua ʻoku mau fai. ʻOku mau hanga atu kiate koe, ke kei ʻomi ai pē ha ivi pea mo e mālohi kiate kinautolu kotoa pē kau taki ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ngaahi state ʻi ʻAmelika ni. Pea mo e ʻOtua ʻi Nuʻusila. Pea pehē ki ʻAositelēlia ni ʻOtua. Ke mau kei uouangataha pē. Ke mau kei feʻofoʻofani ʻi he langa ngāue ʻoku mau fai ʻe ʻOtua. Mau kole pē ke tataki pē ho Laumālie ʻi he kahaʻu ʻo ʻemau fononga. Pea te mau ʻilo ʻe ʻOtua, te mau lava ʻo fai homau ngaahi fatongia, mo ʻemau ngaahi fakaʻamu ʻi he taki pea mo e ngāue pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe, kae ʻumaʻā mei heni kimautolu naʻa mau kau mai ki he fepōtalanoaʻaki ʻoku fai he pō ni. Fakafoki hake kimautolu ki homau ngaahi feituʻu takitaha, homau ngaahi fāmili, ke kau mai ai ʻe ʻOtua. Ke ʻikai ke mau lotu he pō ko eni, fotu ki Leimātuʻa. Kae pehē kiate kinautolu kotoa pē, faifekau mo haʻa faifekau. Pehē foki ʻOtua kiate kinautolu e kōmiti langa fonua mei Leimātuʻa. Kau mai he lotu pea mo e hū he efiafi ko eni ʻOtua. Ke aʻu atu ki ai ʻemau lotu pea mo e ʻofa. Fai tāpuekina pea ke ongona mai ʻa e lotu pea mo e hū ʻoku mau fai. Takimuʻa pē koe ʻOtua ka mau nofo fakaongoongo mo muimui atu kiate koe. Mau fai e lotu pea mo e hū ko eni. ʻOku fakaʻalo ko ia ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui, kelesi ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō. Fatu. Fiama. Mālō. Mālō, Fā.